sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, bien sûr, monsieur, vous êtes tous la bienvenue à travers les ondes de moradio.com. Il est vendredi, oui, c'est Séga sans frontières. Mo swet zot tou la bienvenue. Mo swet zot pas enn tre bon moman avek mwa se swar. Eh oui, ce soir, c'est le moment de Séga à la demande. De ti sega ki zot finn avoy mwa pandan lasemenn, se pou zwe taler. Comme chaque vendredi soir, mo akey zot chaleureusement à travers les ondes de moradio.com. Eh oui, c'est moi, bien sûr, Mister J, se zot, les auditeurs ki finn avoy mwa zot bann ti sega a zwe pandan lasemenn. Donc, ce soir, dans la deuxième heure de cette émission, zot bann ti sega pou la, pou prezan, e swa la, swa prezan, e volim monte a fon. La kot zot ete dan lemond, mo swet zot tou la bienveni e mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa ce soir sur moradio.com dans l'émission Séga sans frontières. Et bonne écoute à vous. Avoye sega. Le 1er zanvie dan bon lamer, mo ti zwenn mo zoli ker. Mo dir mo mama sa tifi la, mo gagn pou marye ar li. Mama dir mwa reflesi bien avan ki to met lakord o kou. Maryaz pa badinaz, mo garson, se enn benediksion. Dan tou larelizion, mo garson, se enn benediksion. Maryaz pa badinaz, mo garson, se enn benediksion. Dan tou larelizion, mo garson, se enn benediksion. Mwa, mo kontan sant sega, mo bien kontan dans sega, sa fer mwa enn gran zafer. Me mo vwazinn zis letan mo danse, li anvi danse kouma mwa. Mwa kan pe zwe sega mo danse. Si mo ti pe dormi mo drese. Kouma mo tann sega mo'nn pare. Mo gagn pou bouze mo danse. Mwa, mo kontan sant sega. Mwa, mo bien kontan dans sega. Avoye mwa la. Bal mwa tapan, tanbour batan, ziska gramatin roule. Kouran napa, bal mwa tapan, dansor masal alime. Bal mwa tapan, tanbour batan, ziska gramatin roule. Batama koudou moutili peng peng, samem gran zafer mizisien. Kanba, sousou, rasinn, piman, gagn ver bouyon. Melanz ar zot dipin, kavalie fer tourbiyon. Nouvel vinn dan zorey mo granpapa so boper. Samem bal ki ti pli popiler. Bal mwa tapan, tanbour batan, ziska gramatin roule. Kouran napa, bal mwa tapan, dansor masal alime. Bal mwa tapan, boutey divin roule ziska gramatin. Batama koudou moutili peng peng, samem gran zafer mizisien. Donn li, donn li, roule. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin me donn li tou mo nwar. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin me donn li pa sagrin. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin donn li tou mo nwar. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin me donn li pa sagrin. Mwa donn li bien seki li ape bizin, me wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li ape bizin, me wi, mwa pa donn li tou. Mwa donn li bien seki li ape bizin, wi, mwa donn li bien. Mwa donn li bien seki li ape bizin, me wi, mwa pa donn li tou. Ki'nn arive Didine pou to vinn mayar mwa? Mo pa konpran kouma to'nn sanz to konportman. Ki'nn arive Didine aster ki to rod mwa? La li tro tar parski mo finn fini marye. Fouti, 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 ala mo la mwa. Ala la mo'nn tranp dan so la, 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 tien, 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 wi, tien, tien. Apre la nou sa yo, tien, tien, Thanos. Fouti, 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 ala mo la mama, mo'nn tranp dan so lasos. Tien, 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 li tien, tien. Apre la nou sa yo, tien, tien, Thanos, sa koup na pena zorey, koup na pena zorey, koup na pena zorey, kan ya tande ya miole, koup na pena zorey, koup na pena zorey, koup na pena zorey. bann vane mama, ale mwa mo ti pe donn li. Mo donn li mo dada, o wi, mo ti pe donn li so tamasa, me la ki ti ena jalsa mama, sa ki ti apel sega. Ala li la, mwa retourne. Ala mwa ale, ala mwa ale. Mwa retourne pou nou amize. Ala mwa ale, au revoir. Ala mwa ale, au revoir. Ala mwa ale, au revoir. Et voilà, bien sûr, c'est moi, mo pe dir zot au revoir, mo pe dir zot bienvenue à travers les ondes. Non, nou fek koumanse, nou pe dir pa kapav dir au revoir. Et voilà, un salut à Marie-Désirée Tonta, un salut à tout le monde qui sont là présents à travers la radio et aussi à travers le Facebook de moradio.com, le Facebook de Mauritian Global Diaspora et puis aussi le YouTube et sans oublier le Twitch et la radio. La radio, zot konn très bien, c'est le plus, non pas plus, c'est le www.moradio.com, c'est le www.moradio.com. Zot kapav ekout mwa live and direct à travers la radio. Donc voilà, bann dimoun ki finn avoy mwa zot sante pandan la semaine pou zwe sur cette émission ce soir. Alors donc sa pou dans une heure, dans une heure, nou pou koumans zwe sa bann ti sante la. Pour l'instant, les nou ale avek enn zistwar nou ti zil, lindepandans fek pase, inn gagn ke konbien zour? De, trwa zour depi lindepandans, nou al enn ti kout, nou al ekout zistwar nou ti zil. 1609, wi, bann Olande ki debarke laba dan Sides, deswit zot trouve ki sa lil la, se enn plas ki ranpli ar rises. 1638, zot revini pou investi, wi, pou tir profi, koup dibwa ebin pou exporte dan Batavia e dan zot pei. Zot ti batiz lil la Moris, dapre nom zot prins ki ti apel. Zot ti pran lil la kom zot teritwar, se pou sa zot ti mont. Lagrikiltir zot ti pe fer pou gagn resours alimanter. Wi, lanatir pa ti dan zot faver, zot finn abandonn lil la 1710. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. An 17em siek mem, lor 15em lane, pou devlopman, zot ti apel lil la Lil de Frans, ti derasinn zot fam. Presizeman, Madagaskar, pou vinn travay san rekonpans, wi. Avek severite ti fer esklav obeir, pou kiltiv later isi, mo frer, pou lameliorasion agrikol, wi, pou zil de Frans progrese, wi. Ti konstrir sime, ti konstrir lopital sivil, finn ankor trouve zot ti sou anvil. Sa to redir plizier moniman kapav temwin zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Koze! Nancy, Morisien, pran swin listwar. Lil de Frans atake par bann Angle, batay dan Gran Por an 1810, boukou bato koule dan lamer Sides. Mize Mahebourg kapav temwagne, dan lelo Kap Malere, bann lot solda Angle ti vini, ti desann pou vinn anserkle Port Louis. Zot resi kaptir lil la, renom li Moris an 1815. Lerla mem proklam labolision lesklavaz, fevriye 1835. Anmemtan pou vinn travay isi, zot ti pran lafourer depi dan Lenn 1886, 1968. Apre sa dat la, tou seki ne isi apel zanfan pei Moris. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone, li bon pou nou destine. Lor laplas Rivier, lor lakot Albion, Bavin Briani pe monte avek so salad koko. Makaroni fer palab avek so salad betrav. Saki le manze, ya manze, ya manz anba filao. Alalila, ena lor laplas Rivier, lor lakot Albion, Bavin Briani pe monte avek so salad koko. Makaroni fer palab avek so salad betrav. Saki le manze, ya manze, ya manz kot li kontan. Kabann la plen bate, wi, tou bann pikniker piknike. Fer atansion, kas tanbour anba pie. Zenes Rivier kolekte, sa mem lanbians tropikal lor kabann. Kabann la plen bate, wi, tou bann pikniker piknike. Fer atansion, kas tanbour anba pie. Zenes Rivier kolekte, sa mem lanbians tropikal lor kabann. Ena lor laplas Rivier, lor lakot Albion, Bavin Briani pe monte avek so salad koko. Makaroni fer palab avek so salad betrav. Saki le manze, ya manze, ya manz anba filao. Alalila. Ena lor laplas, lor lakot Albion, Bavin Briani pe monte avek so salad koko. Makaroni fer palab avek so salad betrav. Saki le manze, ya manze, ya manz kot li kontan. Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut et bienvenue à Lindsay Curin et aussi enn salut et bienvenue à Jocelyne Cotte. Bienvenue à zot lor moradio.com. Sega Sans Frontières. E tonton la li rant dan larout, li pran so sapo, li salie. Ala matant la linn raze, li trap so zip dan so lame. Tir lipie, may dan lipie, li konpiri. E tonton la li rant dan larout, li pran so sapo, li salie. Ala matant la linn raze, li trap so zip dan so lame. Tir lipie, may dan lipie, li konpiri. Ena lor laplas Rivier, lor lakot Albion, Bavin Briani pe monte avek so salad koko. Makaroni fer palab avek so salad betrav. Saki le manze, ya manze, ya manz anba filao. Alalila. Et voilà, un coucou et bienvenue à Madeleine Dondi. Salut à toi, Madeleine. Bavin Briani pe monte avek so salad koko. Makaroni fer palab avek so salad betrav. Saki le manze, ya manze, ya manz anba filao. Alalila. Ena lor laplas Rivier, lor lakot Albion, Bavin Briani pe monte avek so salad koko. Makaroni fer palab avek so salad betrav. Saki le manze, ya manze, ya manz kot li kontan. Alalila. Notre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Letan mo get mo papa zwe seka, sa li frisonn mwa andan. Mo mazinn kan mo ti zanfan, mo ti bat vann, ti ri lor peron. Leritaz mo fami finn kite, depi mo zanfan mo dan seka. Asorti sa li gagn fierte, fer nou seka tanbour rezone. Nou ti met dibwa sek dan dife, pou nou fer sa laflam la leve. Lapo kabri ti pe sofe, ena ki ti met lavwa dan seka. Kriye, lae, ololile, sante, lae, ololile. Kriye, lae, ololile, mwa ki ti met lavwa dan seka. Kriye, lae, ololile, sante, lae, ololile. Kriye, lae, ololile, mwa ki ti met lavwa dan seka. Pa dir mwa manti, kan to tann seka pe zwe, to lerin pous pouze. To lekor balote, to get to lide koze to anvole. Nou lerwa ti frer ki fini dir li kit so lanpwint finn ale. Lazenes ki bizin kontigne, fer nou seka tanbour rezone. Sa seka tipik ki mo'nn aprann, sa pe bouyante dan mo lavenn. Letan mo sante, mo santi ti ena lakor dan mo lekor. Nou ti met dibwa sek dan dife, pou nou fer sa laflam la leve. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à monsieur Nicolas 24 HLM. Salut à toi, Nicolas. Mo fek trouv twa la, mo'nn rat twa. Mwa ki ti met lavwa dan seka. Kriye, lae, ololile, sante, lae, ololile. Kriye, lae, ololile, mwa ki ti met lavwa dan seka. Kot to pase kat kwin pei, to pe tann seka pe rezone. Fer mazinn kot to ti sorti, ti paradi kot ti ena dodo. Mazinn lontan bann seki ti la, kan ti ena seka ki ti arive. Sa lanbians ki zot ti avoye, tou dimoun leve ti danse. Sa seka tipik ki mo'nn aprann, sa pe bouyante dan mo lavenn. Letan mo sante, mo santi ki ti ena lakor dan mo lekor. Nou ti met dibwa sek dan dife, pou nou fer sa laflam la leve. Lapo kabri ti pe sofe, ena ki ti met lavwa dan seka. Kriye, lae, ololile, sante, lae, ololile. Kriye, lae, ololile, mwa ki ti met lavwa dan seka. Kriye, lae, ololile, sante, lae, ololile. Kriye, lae, ololile, mwa ki ti met lavwa dan seka. Kriye, lae, ololile, sante, lae, ololile. Kriye, lae, ololile, mwa ki ti met lavwa dan seka. Kriye, lae, ololile, sante, lae, ololile. Kriye, lae, ololile, mwa ki ti met lavwa dan seka. Kriye, lae, ololile, sante, lae, ololile. Kriye, lae, ololile, mwa ki ti met lavwa dan seka. Kriye, lae, ololile, sante, lae, ololile. Kriye, lae, ololile, mwa ki ti met lavwa dan seka. Et voilà, bien sûr, nou fer enn bienvenue, a very good evening à Wenda Changor. Salut à toi, Wenda, et bienvenue à travers les ondes. Et nou dir osi enn welcome et bienvenue, good evening, bonsoir à Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. E la, nou pou al fer zot enn bros enn ti bato des années 2000. Mo la, zot la, nou tou la. E lamizik la osi, li la. Ale, tranble pa per, mouye pa tranpe, ce sera demain soir, le samedi, zot konn tre bien. Mo pou la avek zot à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice pou Kot Zot Ete, kouma nou dir, tranble pa per, mouye pa tranpe. Eh oui, ce soir, c'est Séga sans frontières, zot de ti sega zot inn avoye, li pou zwe taler. Et voilà, bien sûr, c'est Séga Sans Frontières ki la avek zot tou le vandredi swar. E wi, le vandredi swar, zot avoy zot bann sega pandan lasemenn. Lerla zot ekout li isi, lor Séga Sans Frontières atraver lezond de moradio.com. Alor, bann ki inn avoy mwa zot de ti sega, mo dir zot enn mersi. Alor, nou dir enn mersi a Sandrine Lebon, Lucien One, Zozi One, Patrick Navigateur, Johanna Lesport, Jocelyne Cotte, Philippe du côté de Londres, Marie Désirée, Gérard PK, Janine, Marie et Michel, Mamé, Gita et bien sûr Patricia de Rose-Hill. Sa koumans dans environ une demi-heure. Alor donk, voilà, si zot finn avoy zot bann ti sega, mo espere ki zot la, zot prezan, parski si zot rate, mo pa pou rezwe se swar, hein. On y va. Enn ti dilo koko pou zot. Dimans gramatin, mo kone mo pou dan bazar. Mo pous mo trwa kas, pa bliye mo ti deba. Sapat do ti dan lipie. Eh, mo sorti pou mo ale la. La mo mars marse, mo ariv lor mo destine. Mo chek tou kote, direksion mo bizin ale. Ki kote mo pou atake an premie, pou ki mo plin mo ti tant bazar? Saler ti pe monte, me nou la nou plin lete, baba. Mo tann madam kriye, vini, vinn bwar mo dilo, baba. Mo lev latet lao, mo gete dilo koko ki ti pe vande laba. Samem ki mo roule an premie, bwar dilo avan mo sorti laba. Tou seki pli zoli ladan, bwar dilo la dapre ou swa. Si ou anvi inpe tro manie, lakrem dan so kote. Mo tann madam kriye, vini, vinn bwar mo dilo, baba. Mo lev latet lao, mo gete dilo koko ki ti pe vande laba. vande laba. Eh wi, dilo koko ti pe vande laba. Wi, mo espere ki zot finn bien bwar dilo koko la, kanmem. Ale, nou blok li la, nou blok li la, parski la, nou pa pou rezwe li. Alor, donk, vwala, mes chers amis, se Sega Sans Frontières ki zot konn tre bien. La avek zot tou le vandredi swar. E demin swar, mo pou la avek lemision de Kot Zot. Eh wi, Kot Zot, se à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe, et 22 heures, 23 heures sur l'île Maurice. E si zot anvi ekout enn ti sega ou de atraver lemision de Kot Zot, zot bizin fer lapel sur le WhatsApp, qui est le +44 78 81 76 42 34. Alor donk, se a zot de zwe demin swar pou lemision de Kot Zot, si zot anvi ekout enn ou de ti sega, ou sinon, si zot anvi fer enn ti bon aniverser a kelkenn ou kelkinn, enn dimoun pe marye, pe fianse, zot anvi fer enn koukou, enn dimoun ki pe fer premie kominyon, pe inport ki selebre, ki zot pe selebre. Alor, pe inport si zot anvi, mem pa pe selebre, zot anvi fer enn koukou a kelkenn ou kelkinn ki zot kone pe ekout laradio. Alor donk, se a zot de le fer atraver le WhatsApp, sur le +44 78 81 76 42. Sa, se pou dan lemision de Kot Zot demin swar. Roul ali sega, nou ale madi madi. Enn trik pou dir ou, mamzel, ou le reyonan. Me kan ou pase, ou pa fer sa, sa la mwa vinn monte, rann mwa fou. Zoli ti kafrinn, lizie rise, metisa, bien fasone. Mi na pwin bezwin apros ou, mi na pwin bezwin tous ou, pou mi konn out valer. Yeah, yeah. Roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Les mwa exprim mwa, pli sinp dan mo langaz natal, oh. Depi mo finn krwaz ou, mwa mo akable. Mo finn atire par ou manier, finn ipnotize par ou sourir. Parfwa mo demann momem si mo dan enn rev. Ayo, ayo, mademwazel, silvouple, eskiz mwa. Rakont mwa sa ti dans, me wi, trap mo lame. Ni ve pa bat lakol, ni pou zwe koutker. Donn amwa lafors pou konkerir out ker. Mo pa le ofans ou, ni met ou malalez. Sinpleman mo anvi, me wi, fer ou konesans. Gete, roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou, kafrinn. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Mi dir la mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Mi dir la mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Mi dir la mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Fil zafer la. Fil zafer la, li dir, sur le www.moradio.com. Lemision zot konn tre bien, me Sega Sans Frontières, li fil zafer la. Ena fil zafer la avek Emmanuel de Gérard Bakorilal. Et voilà, bien sûr, nou fer enn bienvenue à monsieur Cédric. Salut à toi, Cédric, et bienvenue à travers le www.moradio.com. Lemision zot konn tre bien, se Sega Sans Frontières ki mo la avek zot tou le vandredi swar à partir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. E mo pou rela avek zot demin swar, e pli tar, nou va koz sa. Me pou linstan, nou al ekout enn ti son, enn ti sega ki fer zot boukou de plezir. Ah wi, Burning Groove avek lavwa de Dominique Valiant e Olivier Maccabé e osi Jamaique, sans oublier Yann Slay. Voilà, c'est parti, c'est à vous. Boum. Donn mwa mo ravane, mo maravane, mo triang. Burning Groove pe bate, to kone kouma sega pou large. Al pran to biye, na pena boukou plas reste. Nou fini lao, mo dir twa nou bizin tourne. Dan lanwit sega, laba bann la pa get kalite. Ki to zenn, ki to vie, vinn laba to pou vinn defoule. Si to anvi gro sega, vinn laba, me wi, to pa trouve. Afrika, nou rasinn, nou disan, nou fierte. E vwala, biensir, Lanwit Sega, nou finn tann li, e nou finn tann li, nou finn apresie li. Alor donk, pa bliye ki zot de ti sega ki zot inn avoye pandan lasemenn pou zwe seswar, apre 19 er sur Londres e apre 20 er sur l'Europe, biensir, nou pou zwe zot de ti sega. Ale, ale, nou ale avek Ti Delia e featuring Olivier Brique. Gate seri koko, to bien kone mo pena loto. Mo vwayaz dan transpor piblik, si pena lamone, mo al Marcelino. Me gate seri koko, to bien kone mo pena sato. Mwa transiel lavi ko gagne mo bate, pou mo swagn mo fami. Aha, anou ale. Gate seri koko, to bien kone mo pena loto. Mo vwayaz dan transpor piblik, si pena lamone, mo al Marcelino. Gate seri koko, to bien kone mo pena sato. Mwa transiel lavi ko gagne mo bate, pou mo swagn mo fami. Tou sa letan nou ti ansam, pa ti ena tou sa dram. Nou de ti ere dan nou ti kabann kouma ti enn Tarzan. Li vre kan nou de ti ansam, fam to ti mo laflam. Nou de ti ere dan nou ti kabann, mwa e twa mo fam. Apre tou sa maryaz, ala li dir mwa li nepli kapav. Li dir mwa pran mo bagaz, sorti dan mo lakaz, mo ale. Napa kone ki finn arive, pou ki zot ti anvi separe. Mo ti fer seki neseser, mo to pa kapav kit to pas mizer. La li dir ale, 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 al laba lot kote. Lanmour lemwa to pa ti ere, enn fwa laba to vinn dan lazwa. Ale, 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 al laba lot kote. Anou ale. Lanmour lemwa to pa ti ere, enn fwa laba to vinn dan lazwa, baba. Ale, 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 al laba lot kote. Lanmour lemwa to pa ti ere, enn fwa laba to vinn dan lazwa. Ale, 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 al laba lot kote. Lanmour lemwa to pa ti ere, enn fwa laba to vinn dan lazwa. Gate seri koko, to bien kone mo pena moto. Mo vwayaz dan transpor piblik, si pena lamone, mo al sar velo. Gate seri koko, to bien kone mo pena sato. Mwa transiel lavi ko gagne mo bate, pou mo swagn mo fami. Tou sa letan ki nou de ansam, nou pa ti ena tou sa dram. Nou de ti ere dan nou ti kabann kom Jane ek Tarzan. Me li vre kan nou de ti ansam, fam to ti mo laflam. Nou de ti ere dan nou ti tikwann, twa e twa mo fam. Wi, me pa pena pa existe, mwa ena pese pou mo peye. Mwa ena tor, mo pe fer zefor pou seki E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Stéphane Roll. E osi enn koukou a Zozi One. Salut à zot. Bienvenue sur Séga Sans Frontières à travers le www.moradio.com. Ale, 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 al laba lot kote. Lanmour lemwa to pa ti ere, enn fwa laba to vinn dan lazwa. Ale, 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 al laba lot kote. Lanmour lemwa to pa ti ere, enn fwa laba to vinn dan lazwa, baba. Ale, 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 al laba lot kote. Lanmour lemwa to pa ti ere, enn fwa laba to vinn dan lazwa. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E vwala, biensir, enn ti morso ki finn fer sikse atraver set radio. Nou fer enn koukou e bienveni a Rosie Rabo. Salut à toi, Rosie. Sa vre lamour, lamour ki mo ti ena pou twa. Sa vre lamour, touzour dan mo leker. Souvan mo mazinn zoli moman ki nou finn pase nou de. Zour nou finn ale, nou ena nou destine. Sa vre lamour, lamour ki mo ti ena pou twa. Sa vre lamour, touzour dan mo leker. Souvan mo mazinn zoli moman ki nou finn pase nou de. Zour nou finn ale, nou ena nou destine. Sa lamour, sa lamour, ankor touzour la pou twa. Met leker de kote, leker ki avek ou zi. Wi, mem si to'nn ale, regre li dan mo leker. Mo leker finn brize, ale pa pou retourne. Sa lamour, sa lamour, ankor touzour la pou twa. Met leker de kote, leker ki avek ou zi. Wi, mem si to'nn ale, regre li dan mo leker. Mo leker finn brize, ale pa pou retourne. Souvan defwa mama vini, li trap mo lame. Larm roule dan lizie, mazinn to zoli sourir. Wi, mem si to'nn ale, to'nn avek lot destine. Mo leker finn brize, ale pa pou retourne. Souvan defwa mama vini, li trap mo lame. Larm roule dan lizie, mazinn to zoli sourir. Wi, mem si to'nn ale, to'nn avek lot destine. Mo leker finn brize, ale pa pou retourne. Sa lamour, sa lamour, ankor touzour la pou twa. Met leker de kote, leker ki avek ou zi. Wi, mem si to'nn ale, regre li dan mo leker. Mo leker finn brize, ale pa pou retourne. Sa lamour, sa lamour, ankor touzour la pou twa. Met leker de kote, leker ki avek ou zi. Wi, mem si to'nn ale, regre li dan mo leker. Mo leker finn brize, ale pa pou retourne. Sa lamour, sa lamour, ankor touzour la pou twa. Met leker de kote, leker ki avek ou zi. Wi, mem si to'nn ale, regre li dan mo leker. Mo leker finn brize, ale pa pou retourne. Sa lamour, sa lamour, ankor touzour la pou twa. Met leker de kote, leker ki avek ou zi. Wi, mem si to'nn ale, regre li dan mo leker. Mo leker finn brize, ale pa pou retourne. Wi, mem si to'nn ale, regre li dan mo leker. Mo leker finn brize, ale pa pou retourne. Wi, mem si to'nn ale, regre li dan mo leker. Mo leker finn brize, ale pa pou retourne. You're listening to the www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. L'émission, c'est Séga sans frontières, et qui est là avec vous tous les vendredis à partir de 18 heures sur Londres et 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Pou zot, bann ti sega ki zot finn avoye pandan lasemenn, e sak oditer ki partisipe, zot finn avoye de ti sega apar pou zwe pou zot. Alor donk, taler, nou pou fer sa dan, nou pou zwe ankor anviron trwa ou kat sega. Apre lerla, nou rant dan zot bann ti sega a la demann. Nou ale, mademwazel. Eh, mademwazel, ou ti rob gode, ou sapo lapay fer mwa reve. Vremem, vremem. Mo dir ou seki mo panse. Mo ena bon ide, mo'nn deside pou mo marye. Eh, mademwazel. gete, mo mank toupe pou mo koze. Telman li zoli, mwa pe zwe tini, me azordi, mo pou met ar li. Eh, mademwazel, ou ti rob bode, ou sapo la pa fer mwa reve. Mo dir ou seki mo panse. Mo ena bon lide, mo deside pou mo marye. Eh, mademwazel, rann mwa enn repons la, pa les mwa res dan sispans. Mo dir ou, mwa mo pou konpran. Ena mil fason kapav montre ki ou kontan. Kan enn ti baba ape plore, nou pou konpran ki li le dir. Mwa ki enn ti garson konn dialoge, mo pou dir fran seki mo dezir. Eh, mademwazel, ou ti rob bode, ou sapo la pa fer mwa reve. Mo dir ou seki mo panse. Mo ena bon lide, mo deside pou mo marye. Eh, mademwazel, rann mwa enn repons la, pa les mwa res dan sispans. Mo dir ou, mwa mo pou konpran. Ena mil fason kapav montre ki ou kontan mwa. Mademwazel, mademwazel. Mademwazel, mademwazel. Avek ou mo sir seki mo dir, pou ena boner ek lavenir. Sel tifi ar ki mo pou sinser, mo finn swazir pou donn mo leker. Eh, mademwazel, ou ti rob bode, ou sapo la pa fer mwa reve. Mo dir ou seki mo panse. Mo ena bon lide, mo deside pou mo marye. Eh, mademwazel. Et voilà, nou dir enn bienvenue, eh mademwazel Ashouacha, bienvenue à toi à travers moradio.com. Ena mil fason kapav montre ki ou kontan mwa. Eh, mademwazel. Eh, mademwazel. Eh, mademwazel. Mademwazel. Eh, mademwazel. Zenn fi afole, fode pa dan lavi ki to les twa tro ale. Zenn fi fou pa mal, to move langaz dan lavi pou fer twa dimal. Zenn fi inpoli, rikane si to le pou to amenn mwa an foutan. Zenn fi insousian, oh tou mal, fode to arete tir to leda. Riye, riye, twa zoli zenn fi, ti mama to riye pou fane, kan twa retrouv twa retenn 33 dan to lebra. Riye, riye, pran mwa an foutan, riye kouma tanbour ena ledan, enn batman lizie taler. panse ki to malin, me non to ankor gamin. Zenn zan ti lespri, pran fam, fer piti, me non se pa sa lavi. Zenn zan ignoran, ni valer ni respe, ayo sa to na pena. Riye, riye, twa zoli zenn zan, ti mama tou to seve pou blan, pare trouv twa re trwa piti pou grandi. Riye, riye, pran mwa an foutan, riye kouma to ankor ena ledan, enn klakman ledwa taler to pou trouv twa degoutan. Riye, riye, twa zoli zenn zan, ti mama tou to seve pou blan, pare trouv twa re trwa piti pou grandi. Riye, riye, pran mwa an foutan, riye kouma to ankor ena ledan, enn klakman ledwa taler to pou trouv twa degoutan. To laz mo dimoun kone, kone kot fale pa mo poz lipie. Fer foli ek moderasion, reflesi pou sa nouvel zenerasion. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, bien sûr, nou fer enn koukou e bienveni a Marilyn Pointu Le Milor. Salut à toi. papie. Zot fami Bonamer, ki kone kouma tras maniver. Kan lamer ankoler, nou zanfan lakot nou pa per. Napa koz lavi lor li. Sa li napa kone, vreman enn gran problem. Napa koz lavi lor li. Sa li napa kone, vreman enn gran problem. Napa koz lavi lor li. Sa li napa kone, vreman enn gran problem. Napa koz lavi lor li. Sa li napa kone, vreman enn gran problem. And of course, you're listening to www.moradio.com. E vwala, nou al fer enn ti koukou a lafami Prayak, Oumesh, Oumesh Prayak, salut à toi et aussi à ta femme et tes enfants et tes petits-enfants aussi. Un salut à toute la famille Prayak du côté de Londres. Wi, se sa, me li pa pe zwe, kifer li pa pe zwe? Li bizin zwe. Non, li pa pou zwe. Non, li pa pou zwe. Sa vedir, mo bizin res la mem avek sa, koumsa. Alor donk, vwala, mes chers amis, seki nou bizin fer mintnan, nou pou al tou direkteman avek zot bann ti sega a la demann, kouma zot konn tre bien. Pandan tout lasemenn, zot avoy mwa zot de ti sega a zwe. Zedi, se le dernie moman ki zot kapav avoy mwa zot de ti sega. Alor donk, mo'nn gagn zot de ti sega a zwe se swar sur lemision. Nou pou al tou direkteman di kote de Lil Moris, du kote de Rose-Hill, avek Patricia. E wi, Patricia inn avoy mwa de ti sega. Premie sega inn avoy mwa, se Rosanna de Roland Fatim. Apre, li poz mwa lakestion, eski Mister J, eski ou'nn deza tann enn sega ki apel Sok Pous? E la, mo'nn avoy li enn repons. Mo dir li, wi, mo'nn tann sega, mo ena li, mo kapav zwe li pou twa. E vwala, nou pou zwe sega Sok Pous pou li, me avan sa, les nou al zwe Rosanna de Roland Fatim. Patricia, du côté de Rose-Hill, c'est à toi. On y va. Samdi pase, mo ti al dar enn bal. Alala, mama. Mo zwenn enn tisie ki ti al dan mo gou. Mo dir li, voulez-vous danser, mademoiselle? Me li dir mwa, bien sir, ti misie. Me letan ki nou pe danse, mo dimann li kouma ou apele. Li dir mwa, li apel Rosanna. Mo dir li, Rosanna, dans dan mo lebra. Rosanna, mo zoli baba. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo seri lamour. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo zoli gate. Rosanna, Rosanna. Rosanna, me dans dan mo lebra. Rosanna, Rosanna. Dir mwa, ti Roland, avoy to demann dan mo lakaz. Rosanna. Anfin, mwa avoy mo ledemann dan so lakaz. Rosanna. Me letan ki mo rant dan so lakaz. Rosanna, Rosanna. Me so mama rapel me dan sa. Rosanna, Rosanna. Mo dir li, madam la, pa fer koler. Rosanna, Rosanna. Dan mo nasion, napena melanz. Rosanna, Rosanna. Dan ki nasion mwa sekiper. Rosanna, Rosanna. Tandik me ou, me ou de kouler. Rosanna, Rosanna. Dir mwa, ti Roland, mo pa pe lader. Rosanna, Rosanna. Kan mem mama napa kontan twa. Rosanna. Enn fwa me mwa, mo bien kontan twa. Rosanna, Rosanna. Me gete to mem kot to pou amenn mwa. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo zoli baba. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo seri lamour. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo zoli gate. Rosanna, Rosanna. Rosanna, degaze, nou al mont menaz. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo zoli baba. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo seri lamour. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo zoli gate. Rosanna, Rosanna. Rosanna, degaze, nou al mont menaz. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo zoli baba. Rosanna, Rosanna. Et voilà, bien sûr, Rosanna, mo seri lamour, Rosanna, mo seri baba. C'était la première chanson de Patricia du côté de Rose-Hill, ki mo dir li merci et encore merci de sa participation dans l'émission. Ek kouma li fer tou le vandredi depi li dekouver cette émission, e li la, li prezan. Alor donk, e la, li ena vreman enn ti kestion, li demann mwa si mo konn tel, tel sante ki apel Sok Pous. E bien sir, mo konn li tre bien. E Sok Pous, bien sir, sante par Alain Domingue. Ale, Sok Pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Voilà, Patricia, c'est à toi, e mo espere ki to à la bonne écoute, hein. Met to volim a fon. Wi, wi, met to volim a fon. E si to anvi diboute danse, to Sok Pous, pena problem. On y va. Et encore une fois, merci. Bato tienn pon sovtaz, mo mouy li o rivaz, mo pa per lapli, loraz, pou mo larg so lamaraz. Sorti dan mouyaz, pou mo fer enn ti vwayaz. Ler mo kriy lekipaz, zot dir lis kom a la rodaz. Fer Losean Indien, mwa dir bann Amerikin, fer Mediterane, wi, vinn ki Barselone. Travers Pasifik, pou nou rant Lamerik, pas Kanal Mozanbik, pou mo kapav mont lor Lafrik. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Fer Losean Indien, mwa dir bann Amerikin, fer Mediterane, wi, vinn ki Barselone. Travers Pasifik, pou nou rant Lamerik, pas Kanal Mozanbik, pou mo kapav mont lor Lafrik. Nou fer lakot Lenn, mo dir zot anou fer latrenn, si nou posenn labalenn, nou pou sot nimero 1. Si nou gagn plis ki enn, nou pou pas divan larenn. Ler li kriye enn par enn, zot dir koze mo kapitenn. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Bato tienn pon sovtaz, mo mouy li o rivaz, mo pa per lapli, loraz, pou mo larg so lamaraz. Ayo. Sorti dan mouyaz, pou mo fer enn ti vwayaz. Ler mo kriy lekipaz, zot dir lis kom a labordaz. Fer Losean Indien, mwa dir bann Amerikin, nou fer Mediterane, wi, vinn ki Barselone. Travers Pasifik, pou nou rant Lamerik, pas Kanal Mozanbik, pou mo kapav mont lor Lafrik. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Fer Losean Indien, mwa dir bann Amerikin, fer Mediterane, wi, vinn ki Barselone. Travers Pasifik, pou nou rant Lamerik, pas Kanal Mozanbik, pou mo kapav mont lor Lafrik. Nou fer lakot Lenn, mo dir zot anou fer latrenn, si nou posenn labalenn, nou pou sot nimero 1. Si nou gagn plis ki enn, nou pou pas divan larenn. Ler li kriye enn par enn, zot dir koze mo kapitenn. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, so demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, so demi pous, E vwala, biensir, so pous, so demi pous. E biensir, zot pe ekout, zot konn tre bien a set emision ki la avek zot tou le vandredi swar. Nou finn zwe le de sanson ki finn propoz nou Patricia du kote de Rosil, e ki mo dir li ankor enn mersi. E nou fer enn koukou e bienveni a Roberto du Soulanga. Salut à toi, Roberto, bienvenue à travers les ondes. E la, nou va du kote de Paris, kot nou dir bonswar e bienveni a Mame. Salut à toi, Mame. Mo swet instal twa tre bien. Normalman, avek so de ti sega, nou pou koumanse avek enn ti leker brize a Mame. Ayayay, Mame, se leker inn brize. Nou al ekoute toutswit. C'est à toi, Mame, mo pez si bouton, Gérard Bakorilal, c'est à toi. Sa fer pourtan 3 an depi ki nou finn bien separe. Enn sel kestion ki mo ankor poz mwa, pou ki fer mo ankor mazinn twa. Pourtan mo pa ti ere, wi mo pa ti ere. Mo ti plito malere, avek twa mo gate. To mama, to papa, toulede zot ti bien kontan mo mane. Enn sel kiksoz ki mo trouv pli drol, me mo dir gran mersi Bondie. Mo ti krwar ki sa pou dire, ki sa pou kontigne, e zame pa pou ena problem ant nou toulede. Me dir mwa ki fale mo fer, pou ki nou toulede nou retourn kouma lontan, baba. Depi ki to finn kit mwa, to'nn ale, depi sa zour la mo lavi nepli parey kouma lontan. E levre ki to ti kapav ankor zenn, me si to ti eseye, zame nou leker pa ti pou brize. Aster partou kot mo pase, mo nek fer vizion, enn vizion ki zame pa pou vinn realite. Me dir mwa ki fale mo fer, pou ki nou toulede nou retourn kouma lontan, baba. Depi ki to finn kit mwa, to'nn ale, depi sa zour la mo lavi nepli parey kouma lontan. E levre ki to ti kapav ankor zenn, me si to ti eseye, zame nou leker pa ti pou brize. Aster partou kot mo pase, mo nek fer vizion, enn vizion ki zame pa pou vinn laverite. Bouze mama, koze! Sa fer pourtan 3 an depi ki nou finn bien separe. Enn sel kestion ki mo ankor poz mwa, pou ki fer mo ankor mazinn twa. Pourtan mo pa ti ere, wi mo pa ti ere. Mo ti plito malere, avek twa mo gate. To mama, to papa, toulede zot ti bien kontan mo mane. Enn sel kiksoz ki mo trouv pli drol, me mo dir gran mersi Bondie. Mo ti krwar ki sa pou dire, ki sa pou kontigne, e zame pa pou ena problem ant nou toulede. Me dir mwa ki fale mo fer, pou ki nou toulede nou retourn kouma lontan, baba. Depi ki to finn kit mwa, to'nn ale, depi sa zour la mo lavi nepli kouma lontan. E levre ki to ti kapav ankor zenn, me si to ti eseye, zame nou leker pa ti pou brize. Aster partou kot mo pase, mo nek fer vizion, enn vizion ki zame pa pou vinn realite. Me dir mwa ki fale mo fer, pou ki nou toulede nou retourn kouma lontan, baba. Depi ki to finn kit mwa, to'nn ale, depi sa zour la mo lavi nepli parey kouma lontan. E levre ki to ti kapav ankor zenn, me si to ti eseye, zame nou leker pa ti pou brize. Aster partou kot mo pase, Mwa nek enn vizion, enn vizion ki zame pa pou vinn laverite. Et voilà, bien sûr, Le cœur brisé. Le cœur brisé de Mamie. Oh là là, la pauvre, la pauvre. Mais bon, voilà, nou pou kontigne avek sa deziem sanson. Ah bon, mo dir li mersi, Mamie, de ta participation, comme toujours. E mo espere ki to pe pas enn tre bon moman avek to ti leker brize, avek to ti, ah, se ankor la, so leker fini brize, se mwayin fer jalsa ek zenes. Alors donc, voilà, Mamie, encore une fois, merci et encore merci de ta participation. Jalsa Zenes, Jean Irani, on y va tout de suite. Mwa, mo enn ti zenes, me mo bien kontan lamizman. Koze ale, mama. Pou mo bann paran, mo bien kontan bat ravann. Bat ravann. Mo pran desizion pou mwa lamize bor lamer. Linterval desam, me tou dimoun kontan lamizman. Anou ale. Mwa bor lamer, mo fami pou mwa amiz inpe laba. An arivan laba, sakenn so boutey dan so lame. Koze. Mwa bor lamer, mo fami pou mwa amiz inpe laba. An arivan laba, sakenn so boutey dan so lame. Mo zwenn enn ti boures dan li pik so zip dan lerin. Dir mwa li te ti zenes, la pa vinn fer badinaz. Pa vinn badine, li dir. Vinn isi azordi pou mo amize. Awa, awa. Li fer mwa kontan, fer mwa danse dan jalsa la. Mademwazel. Mwa demwazel, dir mwa. Si mo ti ladans, si mo ti ladans, li fer ou plezir, mwa demwazel. Mwa demwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Mwa demwazel, dir mwa. Si mo ti ladans, li fer ou plezir, mwa demwazel. Mwa demwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Mwa demwazel, dir mwa. Tell me, tell me, tell me. Si mo ti ladans, li fer ou plezir, mwa demwazel. Mwa demwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Anou ale, mamzel. Mwa demwazel, dir mwa. Si mo ti ladans, li fer ou plezir, mwa demwazel. Mwa demwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Anou ale. Mwa bor lamer, mo fami pou mwa amiz inpe laba. Koz sa, sa, mama, koz sa, sa. An arivan laba, sakenn so boutey dan so lame. Aha, aha. Mwa bor lamer, mo fami pou mwa amiz inpe laba. An arivan laba, sakenn so boutey dan so lame. Mwa demwazel, dir mwa. Si mo ti ladans, li fer ou plezir, mwa demwazel. Mwa demwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Mwa demwazel, dir mwa. Si mo ti ladans, li fer ou plezir, mwa demwazel. Ayo, ayo. Mwa demwazel, dir mwa. Let me happy, let me dancing. Mwa demwazel, dir mwa. Si mo ti ladans, li fer ou plezir, mwa demwazel. fer mwa danse. Et voilà, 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 Jalsa Jeunesse de Jean Uranie. Bien sûr, c'est la version de Tambour Music, mes chers amis, à travers les ondes de moradio.com. C'était pour Mamé du côté de Paris, ki mo dir li merci et encore merci de sa participation. Mo Radio sur moradio.com, mauradio.com. Et maintenant, nous retournons en Angleterre, nou al dir enn very good evening, bonsoir, bienvenue et welcome à Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Mo espere to finn pare, parski la, nou pou al fer twa Sega Piké de Jamaïque. C'est la première chanson demandée par Marie-Michel. On y va. Roule laba, samem sa. Anou ale. Kan sega la li koumans bate, lanbians la sanze laba. Nou tou ki la la, nou diboute, nou retour premie. Mem nou tousel, nou pa pou ezite pou nou roule nou sega. Parski ladan ki nou santi vibrasion nou lekor. Ki dan maryaz, dan laniverser, ninport ki festin mo dir. Nou tou pe atann kan sega la, wi, li pou rezone. Granmer, granper, tonton, matant, zanfan, ek tout lafami ansam. Nou pou pik enn sega parski sa, wi, li nou folklor morisien. Danse! La nou tike, pik, pike, roul, roule, sigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik, pike, roul, roule, sigile, kadanse. Sa sega morisien. Kan nou tann sega pe zwe, nou delibie pa gagn reziste. Ki so tipti depi so gran, sega la li dan nou disan. Sega ti pe zwe depi bien lontan. Nou remersie bann seki gran. Gras a ki zot ti mo dir, nou pe kontigne sante, amize, wi. Kan nou tann sega pe zwe, nou pou danse, pa gagn reziste. Ki so tipti depi so gran, sega la li dan nou disan. Kan to tann le ti Léona e Lolo, mem laba lot kote dilo. Morisien kan li al letranze, so sega li pa pou bliye. Sega, roule mama, e twa? Samem sa. Ile. Sipote, e twa? Kan sega la li koumans bate, lanbians la sanze laba. Nou tou ki la la, nou diboute, nou retour premie. Mem nou tousel, nou pa pou ezite pou nou roule nou sega. Parski ladan ki nou santi vibrasion nou lekor. Ki dan maryaz, dan laniverser, ninport ki festin mo dir. Nou tou pe atann kan sega la, wi, li pou rezone. Granmer, granper, tonton, matant, zanfan, ek tout lafami ansam. Nou pou pik enn sega parski sa, wi, li nou folklor morisien. Roule, la nou tike, pik, pike, roul, roule, sigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik, pike, roul, roule, sigile, kadanse. Sa sega morisien. La nou tike, pik, pike, roul, roule, sigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik, pike, roul, roule, sigile, kadanse. Sa sega morisien. La nou tike, pik, pike, roul, roule, sigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik, pike, roul, roule, sigile, kadanse. Sa sega morisien. Et voilà, bien sûr, séga morisien. C'était bien sûr Jamaïque, chanté ce soir pour Marie-Michel, ki finn avoye so de ti sega sante. Alors donc, Marie-Michel, nou pou al zwe deziem sante ki nou vien de Jason Lejuste, sa nou sega. Alors donc, voilà, mo espere ki sa finn fer twa plezir. To'nn bien pik to ti sega de Jamaïque. E aster la, sa nou sega. Mo dir twa mersi e ankor mersi de ta participation. Marie-Michel, c'est à toi. Sega pou pile, nou pou amize. Sega pou roule, nou pou danse. Sega pou pile, nou pou amize. Sega pou roule, nou pou danse. Nou san kantite, ale di nou bien kontan lamizman. Si nou pena bol samdi, dimans, nou al bor lamer. pena pa ki le. Enn gran laron finn forme, enn boul dimoun pe danse. Matant Sizann pe rod fo, to koze napa ki le. Sa nou sega, finn dans sega, napa ki dir sa, parski sa li nou leritaz nou sanse. Sa nou sega, finn dans sega, napa ki sega, parski sa mem nou kiltir. Nou zanfan site, ale di bien kontan lamizman. Si nou pena rol samdi, dimans, nou al bor lamer. Anba filao, ravann pe bate, triang, triange, maravann sakouye. Sa y apel sega. Mwa mo sant sega, twa to dans sega. Nou apel sa lamizman morisien. Sa y apel sega. Mwa mo sant sega, twa to dans sega. Nou apel sa lamizman morisien. Sa nou sega, finn dans sega. Napa ki dir sa, parski sa li nou leritaz nou zanset. Sa nou sega, finn dans sega. Napa ki sega, parski sa mem nou kiltir. Sa nou sega, finn dans sega. Napa ki dir sa, parski sa li nou leritaz nou zanset. Sa nou sega, finn dans sega. Napa ki sega, parski sa mem nou kiltir. Sega pou pile, nou pou amize. Sega pou roule, nou pou danse. Sega pou pile, nou pou amize. Sega pou roule, nou pou danse. Sega pou pile, nou pou amize. Sega pou roule, nou pou danse. Sega pou pile, nou pou amize. Sega pou roule, nou pou danse. Et voilà, bien sûr, nou de ti sega pou Marie et Michel. Et bien sûr, mo swete sa finn fer li boukou de plezir. Et là, nou res an Angleterre, we're gonna go and say a very good evening and welcome to Gita et Blanc. Salut Gita et salut Blanc, mo swete finn instal zot tre bien. Alor, Gita ek Blanc finn demann mwa enn ti sega nasional 1. Ah oui, bien sûr, pour l'indépendance. Et voilà, c'est parti, Gita et Blanc, c'est à vous. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Ki to indou, ki to mizilman, ki to sinwa, ki to enn kretien, ki to indou, ki to mizilman, ki to kreol, ki to enn blan, tou sa ki finn ne dan sa pei la, tou sa ki finn ne dan sa pei la, nou bizin marse lame dan lame, nou bizin marse lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Osi lontan ki nou pou panse kom fanatik an kominote, osi lontan ki nou pou panse kom fanatik an kominote, pa pou ena lape, pou ena lamizer. Pa pou ena lape, pou ena lamizer. Nou pa pou kapav sov nou loner. Nou pa pou kapav sov pou nou loner. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Met de kote kominote, met de kote kominote, ouver to lizie e get kat kote. Met de kote kominote, met de kote kominote, ouver to lizie e get kat kote. Lizie tou pei ape get nou pei. Lizie tou pei ape get nou pei. Loner Lil Moris, li dan to lame. Loner Lil Moris, li dan to lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Et voilà, bien sûr, National 1, Séga National 1, avec la voix de Gavry Brothers, Monsieur Bahal Gavry et son frère. Alors donc, voilà, nou kontign avek les propositions de Guita et Blanc. Guita et Blanc, sa kou la, nou anvi ekout la version de Monsieur Michel Legris, Mo Kapitenn. Ouais, la version originale était en 1972, mes chers amis. Alors donc, Guita et Blanc, voilà, c'est à vous. Bonsoir et bienvenue à Johanna Lesport. Salut à toi, Johanna Lesport. Et voilà, Guita et Blanc, c'est à vous, Mo Kapitenn. Bien malere, bien malere, bien malere pou twa, mo zanfan. Bien malere pou twa, mo zanfan. Tou seki ena so mari lor bato. Et nous faisons un coucou et bienvenue à Patrick Navigateur. Salut à toi, Patrick. Mo tou signo signale. Mo tou signo signale. Mo tou signo signale, pa bato talaba ki rantre. Mo kapitenn, tap to telefonn, we, we. Rafael, mama, Rafael, la peze expedi dan lilo. Mo kapitenn, tap to telefonn, we, we. Rafael, mama, Rafael, la peze lasin dan lilo. Mo langa, pa bizin plore, mo langa. Deryer twa, mama, do, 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 kolonb pe vini. Mo langa, pa bizin plore, mo langa. Se zoli mo mama, to se enn pake fler lor so tron. Apana wabi, mo zoli sana. Apana wabi, mo zoli sana. Larm dan to lizie ti fam, regre dan to leker ti fam. To pran mo mouswar ti fam, to swiy to lizie. Larm dan to lizie ti fam, regre dan to leker ti fam. To pran mo mouswar ti fam, to swiy to lizie. Apana wabi, mo zoli sana. Apana wabi, mo zoli sana. Mo kapitenn, tap to telefonn, we, we. Rafael, mama, Rafael, la peze piti dan lilo. Mo kapitenn, tap to telefonn, we, we. Rafael, mama, Rafael, la peze lasin dan lilo. Mo langa, pa bizin plore, mo langa. Get, get, get twa, mama, do, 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 kolonb pe vini. Mo langa, pa bizin plore, mo langa. Se zoli mo mama, to se enn pake fler lor so tron. Apana wabi, mo zoli sana. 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 Apana wabi. Et voilà, bien sûr, Apana Wapi, Mo Zoli Sana. Apana wabi, mo zoli sana. Et voilà, mes chers amis, maintenant, nou pou al tou direkteman, kot sa nou pe ale la, mem mo pa kone. Du côté de Bruxelles, Bruxelles. Alors donc, avan mo al Bruxelles, mo bizin dir Blanc et, comment ça s'appelle, Guetta, et merci, merci d'avoir participé dans l'émission. Et là, nou pou al Bruxelles avec les propositions de Janine. Salut à toi, Janine. Mo kone to'nn instal twa tre bien. Et to ti oreillette dans les oreilles. Alors donc, voilà, se sa ki li'nn dir mwa, hein. Sa ki li'nn dir mwa. Voilà, donc, voilà, seki nou bizin fer, nou zwe la première chanson, parski mo pe lir enn zafer. A nice memories bring us back over 50 years ago. Thanks. Of course, of course, Blanc. Et voilà, nou pou al zwe la première chanson, nou propoz Janine du côté de Bruxelles, en Belgique. Matou Maté, on y va tout de suite. C'est à toi, Janine. Et voilà, bien sûr, bel, bel matou, Lalila, à travers les ondes de Mo Radio. C'était pour Janine du côté de la Bruxelles. E nou res ankor enn ti sega pou zwe pou Janine. Alors donc, voilà, sa nous vient de Nasty Black, Lamour Bat Dan Jazz. Et là, nou dir Janine, merci et encore merci de ta participation. Nou fer enn koukou à Marie-Désirée Tonta. Alors donc, voilà, c'est parti, c'est à toi, Janine. Lamour Bat Dan Jazz. Lor moradio.com. Zafer la so. Zot pare? Nou ale. Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale. Mama dir mwa, mo piti, oh. Aha. Me wi ki ou pe gagne sa swar la? Ki ou pe gagne sa swar la? La mo dir mama, mo mama, oh, se lamaladi damour ki gagn mwa. Kase de ti rin. Ki dirin, mama? Ki dirin pou kase? Mama dir mwa, dan se zenn fi lontan. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons de Janine. Donc voilà, nou dir li mersi et encore merci. Et maintenant, nous retournons en Angleterre pour les propositions et les deux séga ki finn demande par Zéro Peckham. PK, pa Peckham. Peckham, c'est un endroit dans Londres, mais il appelle PK. Alors donc, li dan Durham, Durham en Angleterre, dans le nord. Mo espere ki li pe gagn so, soley for laba. Alors donc, voilà, Gérard, nou pou koumanse avek la chanson de Laura Beck, Vini nou danse. Voilà, Gérard, c'est ta première chanson, on y va. Zordi mo'nn deside pou amize, mo koumans prepare, mo nou pare pou lasware. Taler, lafaya pou leve. Mo'nn fini pare, soulie talon dan lipie, ti rob bien plake, pare pou fer mo lantre. Ti son sega pe deroule, mo koumans zigil zigile. DJ pe mixe, wi, ala li konn met lanbians. Enn de ti pa si lekote, trap mo lerin balanse. Azordi mo zour, mo'nn deside pou mo defoule. Si to le avanse, vini nou danse. Oh, la e la la. Pa bizin ezite, vini pou danse. Oh, la e la la. Si to le avanse, vini nou danse. Oh, la e la la. Pa bizin ezite, vini pou danse. Oh, la e la la. Si to le avanse, vini nou danse. Oh, la e la la. Pa bizin ezite, vini pou danse. Oh, la e la la. Si to le avanse, vini nou danse. Oh, la e la la. Pa bizin ezite, vini pou danse. Oh, la e la la. Tou dimoun bien zwaye, ti lasware bien pase, nou son san pay anvole, tou dimoun kriye lasante. Banna ki lor bor bien apiye, pas zot kat a lot kote, wiski, vodka, tekila, pe vide pou zot gagn toupe. Enn ti son sega pe deroule, mo koumans zigile, zigile. DJ pe mixe, wi, ala li konn met lanbians. Enn de ti pa si lekote, trap mo lerin balanse. Azordi mo zour, mo'nn deside pou mo defoule. Si to le aprose, vini nou danse. Oh, la e la la. Pa bizin ezite, vini pou danse. Oh, la e la la. Si to le aprose, vini nou danse. Oh, la e la la. Pa bizin ezite, vini pou danse. Oh, la e la la. Si to le aprose, vini nou danse. Oh, la e la la. Pa bizin ezite, vini pou danse. Oh, la e la la. Si to le aprose, vini nou danse. Oh, la e la la. Pa bizin ezite, vini pou danse. Oh, la e la la. Et voilà, c'était bien sûr Vini nou danse de Laura Beck, la première chanson demandée par Gérard PK. Ah oui, e ki dir sa, fresier pe tap plin. Alor, si fresier pe tap plin, mo kapav zwe enn gro sega zele, pa bele, enn gro sega zele pou twa, koumsa to kapav, on va dire, dezel twa. Alors donc, voilà, sur le www.mauradio.com, l'émission, c'est Séga sans frontières. Les chansons nous vient de Gérard PK et ce deuxième ce soir nous vient de Nasty Black, gro sega zele. C'est à toi, Gérard, et encore merci, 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 merci de ta participation. On y va. Madam la pa le dakor, apre ya pe gagn remor. Letan mo zwe kalipso, mo ti remarke li pa anvi danse. Li vir ledo li ale, an pozision asize. Letan bele la sa pou mwa. Ah, ala li la, mama, bouze. Bella, ou ti danse sa pou mwa. Oh, Bella, ou ti danse sa pou mwa. La, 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 la. Bella, ou ti danse sa pou mwa. Bondie, kan madam la pa ti pe dakor. Apre, ya pe dir mwa, ya pe gagn remor. Mo ti invit li pou nou dans sega bebe. Li dir mwa koumsa li pa pou danse. Letan Bele bate lapousier leve, atann Bele. Matant Marguerite, li nek batiz mwa Misie Bele. Sa zour la, mo dir ou lafaya ti pe deroule laba. Tou dimoun ti pe dans sega bele, kan lamizik Bele zwe, tou dimoun defoule. Oh, Bele la, ou ti dans sa pou mwa. Oh, Bele la, ou ti danse sa pou mwa. Oh, Bele la, ou ti danse sa pou mwa. Kaka, la, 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 la. Bele la, ou ti danse sa pou mwa. Li ti invit mwa pou nou dans sega bele. Mo dir wi, madam, mo pa ezite koste. Mo apre sa li, mo dir li ki'nn arive, madam. Repons ki li rann mwa, li kriye Bele. Letan Bele la pe kontign bate laba, mo tourn lapousier kouma li leve. Tou dimoun ti pe dans sa gro sega bele. Lamizik arete, tou dimoun kriye. Kan lamizik Bele zwe, tou dimoun defoule. Oh, Bele la, ou ti dans sa pou mwa. Oh, Bele la, ou ti danse sa pou mwa. Oh, Bele la, ou ti danse sa pou mwa. Kaka, la, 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 la. Bele la, ou ti danse sa pou mwa. Madam la pa le dakor. Apre, ya pe gagn remor. Letan mo zwe kalipso, mo ti remarke li pa anvi danse. Li vire ale de li ale. Pran pozision asize. Letan Bele la bate la, li retourne pou revinn danse. Madam la pa le dakor. Apre, ya pe gagn remor. Letan mo zwe kalipso, mo ti remarke li pa anvi danse. Li vire ale de li ale. Pran pozision asize. Letan Bele la bate la, li retourne pou revinn danse. Oh, Bele la, ou ti dans sa pou mwa. Oh, Bele la, ou ti danse sa pou mwa. Oh, Bele la, ou ti danse sa pou mwa. Kaka, la, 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 la. Bele la, ou ti danse sa pou mwa. Oh, Bele la, ou ti dans sa pou mwa. Kaka, la, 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 la. Bele la, ou ti danse sa pou mwa, koko. La, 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 la. Bele la, ou ti danse sa pou mwa, kaka. Oh, Bele la, ou ti danse sa pou mwa. Kan lamizik Bele zwe, tou dimoun defoule. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons proposées par Monsieur Gérard Peka pour Séga Sans Frontières le vendredi soir. Eh oui, bann ki pa ankor partisipe, si zot anvi partisipe, zot kone ki zot bizin fer. Ah oui, zot fer li atraver le WhatsApp qui est le +44 78 81 76 42 34. Alor, zot ekrir li, Deti Sega, le WhatsApp. À partir de maintenant, jusqu'à jeudi soir, c'est le dernier moment ki zot kapav demann Ti Sega pou zwe pou zot lor emision Séga Sans Frontières qui passait tous les vendredis soirs. Et maintenant, nous retournons en France. Nous disons bonsoir avec la dame du côté de Grenoble, Marie-Désirée. Bonsoir à toi et bienvenue. Et voilà, ton premier santé nous vient de ce monsieur des années 60. Il s'appelle Roger Augustin avec la chanson Elena. Marie-Désirée, c'est à toi. Elena pa bizin vini, kanmem to fer letalaz. Mazine ki to ena mari, pa bizin pran sa pou enn badinaz. To kone ki to ena fami, kouma bef dan patiraz. E pou nou de napa fini, revinn ar mwa kouma enn kamarad. Seki mo napa ti mazine, ki pa to apel Elena pou nanye. Mo pa dir ki to pou lamone, mo vinn bet ki fer to mazine. Dan mo landrwa isi, Dir laverite, mo dir twa, napa sot konn avili. Seki napa kone ki twa, mwa mo kone, seki to le mo kapav done. Elena, mo kone ki to le mo fer, to le tou seki to dir mwa mo ekoute. Pa bizin get mwa atraver bann manier pou fer mwa tro per. Apre sa, to kone ki mo pa tifi, pa manier ki to trouv mwa pa mars aswar. Mwa mo kontan mo lili, ek sa mo per tom dan lamar. Pa pou sa ki to pou kapav trouv mwa lizour kouma to kontan. Pou nou de pena badinaz, Elena, mo kone ki nou de kontan. Seki mo napa ti mazine, ti pa to apel Elena pou nanye. Mo pa dir ki to pou lamone, mo vinn bet ki fer to mazine. Dan mo landrwa isi, laverite, mo dir twa, napa sot konn avili. Seki napa kone ki twa, mwa mo kone, seki to le mo kapav done. Pa de dir nou pa ti kone ki lavi nou pou amene. Tousala nou pa pe gete, seki nou fer la rann nou move. Aster la gete si to le, pou kapav fer nou fami. Pou dime to pa regrete, pa pou nou de nepli ena nanye. Dan mo lavi, seki mwa mo kone, ti Morisien koz konn avili. Seki galan fer li bien atansion. Kot zot ena Séga Sans Frontières. Seki mwa mo kone, ti Morisien koz konn avili. Seki galan fer li bien atansion, seki li dir avek ti zenn fi. Padadap. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson ki finn propoz nou Marie Désirée pou Séga Sans Frontières. E sa fer mwa plezir ki se zot ki prodwir la deuxième partie de cette émission, se zot les auditeurs, ki se soulazman dan travay, bizin dir, dan fason de parler, ki zot prodwir zot deziem ler de tan de cette émission tous les vendredis soirs. Alors donc, voilà, nou fer enn koukou e bienvenue à Kate. Salut à toi, Kate. Kate qui est du côté de YouTube en ce moment. Salut à toi, Kate, et bienvenue à travers le www.moradio.com. L'émission, c'est Séga Sans Frontières, ki la avek zot tous les vendredis. Alors la, nou pral fer lafors ansam e nou pral priye ansam. Alors donc là, c'est la deuxième chanson demandée par Marie Désirée du côté de Grenoble, ki mo dir li mersi. Et encore merci de sa participation sur l'émission, comme li fer chaque vendredi soir. Lafors, lapriyer, c'est à toi et c'est à tous les Mauriciens qui sont là présents ce moment de carême. On y va. Ben, li bizin zwe, Mister J. Si li pa zwe, personn pa pou kapav fer lapriyer la, non? On y va. Yo! Ena viv letan pou remersie Bondie, le Kreater. Nou tou ansam, Morisien frer. Wi, Bondie. Dan lape, dan linite. Ansam, anou priye. Ouver to leker, les lafors lapriyer. Reyini nou frer, ser, priye pou enn Moris meyer. dimann twa, exos nou lapriyer. Ouver to leker, les lafors lapriyer. Reyini nou frer, ser, priye pou enn Moris meyer. Pa get ras, kouler, nou tou so zanfan lor later. Limem ki nou Kreater, anou swiv so lalimier. Limem ki nou Kreater, wi, limem ki nou Bondie. Limem ki nou Kreater, anou swiv so lalimier. Tou zanfan isi lor later, priye pou enn Moris meyer. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, bien sûr, à vous le foi, à vous la foi. Ah, se ki lefwa, mo pa kone. Ki lafwa? Alor, donk, le choix, non, Mister J. Wi, le choix, pa lafwa, pa lazwa. Ki la, be, ki pe arive? Alor, donk, voilà, se le www.mauradio.com, Sega Sans Frontières, nou fek zwe le de sanson ki finn propoz nou Marie Désirée Tonta. Donk, mintnan, nou pou al du kote dan le nord de la Belgique, mo panse. On va dire bonsoir à mademoiselle Johanna Lespar. Salut à toi, Johanna. Merci de ta participation dans l'émission pour la première fois. Mo espere ki se pa premie fwa, se pa dernie fwa. Mo espere ki to pou kontign partisipe. Alor donk, voilà, nou pou ale toutswit avek Bon Manze du groupe Les Îlois. Johanna, bon appétit! Lamour tann piti pep lor reggae. Li dir, napa zwe ar dife. Lamour tann piti pep lor reggae. Li dir, napa zwe ar dife. Pou manze, li kwi lor ti dife. Pou kwi sa bayo la bizin enn bon foye. Twa fer atansion, atansion dibwa brile, we. Si brile mo frer, ayo twa kondane. So seman bizin bien epise. La sinon bayo, li dir twa gagn gou gate. Manze reste, sa non li na pale, we. Si pa ka rate, twa mor avek regre. Lamour tann piti pep lor reggae. Li dir, napa zwe ar dife. Lamour tann piti pep lor reggae. Li dir, napa zwe ar dife. Ratintin, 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 ti samba lor piti la plore. Me ki to le mo fer mwa pe kraz masala. Kit, kit, kit masala, donn piti dile. Me ki to le mo fer mwa pe kraz masala. E ratintin, ratintin, ti samba lor piti la plore. Ki to le mo fer mwa pe kraz masala. Kit, kit, kit masala, donn piti dile. Ki to le mo fer mwa pe kraz masala. Dimans pase, rantre inpe soule. Oumar abitie, dir mwa donn so manze. Ler fini manze la, li gagn gou parase, we. Ayo bayo, get sa kot mo al tase. Mo dir twa bayo, mo oblize kil parad. Ayo mo vant, ayo mo pe gagn larad. La li dir mwa, li pe gagn sa bien fad, we. Li kriye bayo, be non to pa mo grad. Lamour tann piti pep lor reggae. Li dir, napa zwe ar dife. Lamour tann piti pep lor ratintin, ratintin, ti tambalo, piti la plore. Kit to le mwa fer mwa per, kraz masala. Kit, kit, kit masala, donn piti dile. Kit to le mwa fer mwa per, kraz masala. E ratintin, ratintin, ti tambalo, piti la plore. Me kit to le mwa fer mwa per, kraz masala. Kit, kit, kit masala, donn piti dile. Me kit to le mwa fer mwa per, kraz masala. La mo tann piti pe plore. Li dir, napa zwe ar dife. La mo tann piti pe plore. Li dir, napa zwe ar dife. La mo tann piti pe plore. Li dir, napa zwe ar dife. La mo tann piti pe plore. Li dir, napa zwe ar dife. Oh yes, don't play with fire. Un salut et bienvenue à Ruben Ivanandi, salut à toi et bienvenue à travers le son. On est là, nou dir Johanna Lespar de sa participation ce soir pour la première fois. Mo dir li mersi et encore merci d'avoir participé. E mo espere se pa la première et dernière fois, parski la, li fini kraz so masala, li dir nou pa zwe ar dife. Zafer la pa pou bon, me selman li dir nou, nou bizin pik ourit, nou kapav met dan masala la. Alors donc, voilà. Johanna Lespar, mesdames, merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission. Houhou, nou ale tout de suite. Pik so ourit, c'est à toi, Johanna. Ale, nou tou diboute, nou danse sa ki pa karem selman, hein. Allez, on y va. Radio, televizion, lagazet pe anonse enn match pou deroule, samba, fire brigade. Anou ale. Partou kot pe mande depi 9 er gramatin. Lage depi kot teat ziska lor lasose. Mo ena Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. E vwala, sete biensir Desi Sega finn propoz nou Journal Sport, li bel nostalzi. Alor, se pa ma fot, se twa ki ena avoy sa bann ti sega ki to pe gagn nostalzi Lil Moris, parski mwa, mo pe fer emision la, mo espere ki zot pe gagn nostalzi, parski la, sa ti emision la, li inport zot dan Lil Moris. Alor donk, vwala, zot bizin fer atansion ki sega zot avoye, bann ti sega fer zot gagn nostalzi. Se pa bien, se pa bien, se pa bien. Tu es la bienvenue, Johanna. Alor donk, vwala, nou pou kontigne mintnan, nou pou al dir bonswar du kote de Thonon-les-Bains a misie Yvon, misie Ruben Yvan Andy. Alor donk, vwala. Enn sali a misie Ricardo Lambin. Salut à toi, Ricardo. Bienvenue à travers les ondes. Alor, Ruben Yvan Andy, li finn demann mwa isi kot nou ete. E sa napa ti dir, du group Kasiya. E la, nou ale toutswit avek la première. Sa napa ti dir, c'est à toi, Ruben Yvan Andy. Sa napa ti dir, la zot pe fer lekontrer. Tou seki ti promet vinn nepli tande. Plito mo pa koze, sa napa servi nanye. Roule kantite zot le, mo gete konbien tan sa pou ale. Sa napa ti dir, la zot pe fer lekontrer. Tou seki ti promet vinn nepli tande. Plito mo pa koze, sa napa servi nanye. Roule kantite zot le, mo gete konbien tan sa pou ale. Letan aswar move loro arive. Lor enn tan liver to kone li difisil pou leve. To ti promet mo finn trouve pa nanye. Ki mo pou fer, mo fini tou mwa dan difikilte. Letan aswar move loro arive. Lor enn tan liver to kone li difisil pou leve. To ti promet mo finn trouve pa nanye. Ki mo pou fer, mo fini tou mwa dan difikilte. Sa napa ti dir, la zot pe fer lekontrer. Tou seki ti promet vinn nepli tande. Plito mo pa koze, sa napa servi nanye. Roule kantite zot le, mo gete konbien tan sa pou ale. Sa napa ti dir, la zot pe fer lekontrer. Tou seki ti promet vinn nepli tande. Plito mo pa koze, sa napa servi nanye. Roule kantite zot le, mo gete konbien tan sa pou ale. Sa napa ti dir, la zot pe fer lekontrer. Tou seki ti promet vinn nepli tande. Plito mo pa koze, sa napa servi nanye. Roule kantite zot le, mo gete konbien tan sa pou ale. Nou ki mizer samem nou sans dan lavi. Nou sete siporte, kanmem nou pe gagn febles. Nou pran pasians, met nou lame an lesiel. Nou ki kone seki lao la, li ki deside. Nou ki mizer samem nou sans dan lavi. Nou sete siporte, kanmem nou pe gagn febles. Nou pran pasians, met nou lame an lesiel. Nou ki kone seki lao la, li ki deside. Sa napa ti dir, la zot pe fer lekontrer. Tou seki ti promet vinn nepli tande. Plito mo pa koze, sa napa servi nanye. Roule kantite zot le, mo gete konbien tan sa pou ale. Sa napa ti dir, la zot pe fer lekontrer. Tou seki ti promet vinn nepli tande. Plito mo pa koze, sa napa servi nanye. Roule kantite zot le, mo gete konbien tan sa pou ale. Roule kantite zot le, mo gete konbien tan sa pou ale. Roule kantite zot le, mo gete konbien tan sa pou ale. Roule kantite zot le, mo gete konbien tan sa pou ale. Et voilà, c'était la première chanson demandée par Ruben Ivan Andy ce soir à travers les ondes de monradio.com pour l'émission de Séga sans frontières. Alor donk, kouma mo finn dir zot, si zot anvi ekout enn ou de sega sur cette émission, zot bizin avoy li à partir de maintenant, de ce soir, jusqu'à jeudi soir, c'est le dernier moment ki zot kapav avoy mwa zot bann ti sega. Et puis aussi pour demain soir, sur l'émission de Kot Zot, si zot anvi ekout enn ou de sega sur l'émission de Kot Zot, zot kone ki zot bizin fer. Pran zot WhatsApp, telefonn le +44 78 81 76 42 34, live and direct, lerla zot pou gagn zot sega. Alor donk, se lafason ki zot kapav ekout enn ou de sega atraver l'émission de Kot Zot de demain soir. Donc, c'est par téléphone, le WhatsApp, +44 78 81 76 42 34. Et là, nous retourne avec les propositions de Ruben Ivan Andy. Ce deuxième séga nous vient aussi du groupe Casilla avec la chanson Isi Kot Nou Ete. Alors donc, voilà, Ruben, mo dir twa merci et encore merci de ta participation. Et mo espere ki to pou kontign partisipe dans les semaines à venir. Voilà, c'est parti et c'est à toi. Isi kot nou ete, seki fini anserkle ar lavi materyel. Zot ki pe fasine, napa tou ki pe viv parey. Pou ki fer ena pran parol Bondie, servi formalite pou fer lezot sanze. Parfwa rod kont seki pe swiv laverite. Ena ki ti fini ransegne, pankor sanze, zot bann move panse. Tou seki zot posede, zame zot trouv ase. Seki ena boukou pa le partaze, seki pena pe dimann sarite. Ed sa lot la, li atann lospitalite. Par ayer, get seki ena inpe, zot trouv pou gaspiye, kantmem ki zot kone ena dimoun ki pe dormi san manze. Seki mo pe dir, mo pa pe kritike, mo kone lor sa later la, personn pa parfe. Les rakonte kouma pe viv limanite. Toulezour zot anons sazes, konsians, perversite ankor dan lexistans. Get seki pov koupe avek lapovrete. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot ti bizin propaze. Zot dir zot kone osi dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande sa desizion Bondie. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot ti bizin propaze. Zot dir zot kone osi dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande kalamite Bondie. Isi kot nou ete, seki fini anserkle ar lavi materyel. Zot ki pe fasine, napa tou ki pe viv parey. Pou ki fer ena pran parol Bondie, servi formalite pou fer lezot sanze. Parfwa rod kont seki pe swiv laverite. Ena ki ti fini ransegne, pankor sanze, zot bann move panse. Tou seki zot posede, zame zot trouv ase. Seki ena boukou pa le partaze, seki pena pe dimann sarite. Get sa lot la, li atann lospitalite. Paradi a get seki ena gate, zot trouv pou gaspiye, kantmem ki zot kone. Ena dimoun ki pe dormi san manze. Seki mo pe dir, mo pa pe kritike, mo kone lor sa later la, personn pa parfe. Les rakonte kouma pe viv limanite. Toulezour zot anons sa destriksion, perversite, ankor dan lexistans. Kan pwase leve dormi avek lide vanzans. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot dir bizin propaze. Zot dir zot kone osi, dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande sa desizion Bondie. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot dir bizin propaze. Zot dir zot kone osi, dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande kalamite Bondie. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot dir bizin propaze. Zot dir zot kone osi, dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande sa desizion Bondie. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot dir bizin propaze. Zot dir zot kone osi, dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande sa desizion Bondie. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot dir bizin propaze. Zot dir zot kone osi, dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande kalamite Bondie. Moradio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Eh wi, nou dan Lafrans, nou res an Frans, e mintnan nou pral dir bonswar e bienveni a Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Alor, Jocelyne, linn avoy so de ti sega. Alor, donk, nou pou koumanse avek lavwa de Jean-Claude Gaspard, zot konn tre bien, Senior Bengala. Alor, donk, Immortel, sa sega la, Immortel lakel? Ena enn ta sega mo'nn zwe la, Kate, presize lakel ki Immortel, parski mo espere mwa, mo immortel. Non, non, non. Je plaisante, je plaisante. Me wi, sega Immortel, lakel? Isi kot nou ete, ouswa sa na pa ti dir, ouswa bann lezot sega ki mo'nn zwe, mo pa'nn trouve ki letan to'nn ekrir li, ki moman to'nn ekrir li. Alor donk, vwala, lakel. Alor donk, les nou retourn avek le sanson de Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne, mo swete finn kas to poz, to volim monte a fon. Alor donk, vwala, nou pez sa ti bouton la pou Senior Bengala, la première chanson de Jocelyne Cotte. Mo konn enn zoli ti zistwar, zistwar ti Zan Razwar. Ah la la. Abe la mo pou rakont ou mo frer, so pli bel lavantir. Pa dir mwa. So prenon ti sanz a tout er, partou kot li pase. Avek sa mazeste li dir li, li apel Senior Bangal. Ah la la. Kabann dan lor leme kanay, bangal dan lame sipay. Ayo pa bizin touy mwa, li dir mwa enn onet serviter. Li tray anba so nene, atansion pet arat. Pete sa li pet kaka dife, atansion li aroze. Kabann dan lor leme kanay, bangal dan lame sipay. Ayo pa bizin touy mwa, li dir mwa enn onet serviter. Li tray anba so nene, atansion pet arat. Pete sa li pet kaka dife, atansion li aroze. Ti Zan finn donn so nom Bangal akoz sa mazeste. Enn zour dan lasam laprinses remark latet Bangal. Fransi laflet enn lavites, Bangal resi defalke. Toutswit finn pran dispozision pou al aret Senior Bangal. Kabann dan lor leme kanay, bangal dan lame Adam pam boudou madada. Ti ena bel resepsion laba, manze, bwar, amize. Boudou pam pam, boudou papam, alala pam pam boudou. Enn bout leson mo napa gagne, mwa tom la mwa pe rakonte. Boudou pam pam, boudou papam, alala pam pam boudou. Ti ena bel resepsion laba, manze, bwar, amize. Boudou pam pam, boudou papam, alala pam pam boudou. Enn bout leson mo napa gagne, mwa tom la mwa pe rakonte. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par Jocelyne Cotte du côté de France. Alor, nou res avek Jocelyne, me avan mo zwe so deziem sante, mo bizin dir Jocelyne mersi e ankor mersi de to partisipasion sur cette émission. E la, nou pou al ekout enn repriz de Jason Legis avek la chanson de Monsieur Nelcy Carpen. E wi, zot konn sante la tre bien. Se la chanson de Nelcy Carpen. E mo redir, wi, li finn pran la repriz de Nelcy Carpen, la chanson Eliana. Et voilà, c'est parti, Jocelyne Cotte, encore une fois, merci et merci de ta participation. Fam manipilatiz, fam ki pou fer mwa gagn lamerdman. Ayo Bondie papa. Vwala, bien sir, Eliana de Melcy Carpen ki finn repran par Koulous e li finn repran par Jason Lejuste. Vwala, vwala, mo espere ki zot finn apresie sa. Sete le propozision de Jocelyne Code ki mo dir li mersi. E ankor mersi de sa partisipasion dan lemision de Sega Sans Frontières. Alor donk, bann ki pa ankor partisipe, si zot anvi partisipe, si, enn si zot anvi partisipe, zot kapav avoy mwa zot de ti sega apartir de se swar ziska zedi swar, se le dernie moman ki zot kapav avoy mwa zot de ti sega pou zwe sur lemision de Sega Sans Frontières ki pase tou le vandredi swar sur les ondes de mauradio.com. Alor donk, bann ki abitie avoye, zot la, zot prezan. Alor donk, bann ki pa ankor avoye, ki pe anvi avoye, pa ezite. Si zot swiv lemision tou le vandredi, zot gagn lokazion de swiv lemision tou le vandredi. Alor donk, zot kapav avoy zot de ti sega, mo kapav zwe li pou zot, koumsa zot kapav satisfe kouma tou bann dimoun ki avoy zot ti sega. E la, nou pou al dir bonswar du kote de Paris a Monsieur Patrick Navigateur. Salut à toi, Patrick. Mo espere to finn instal twa tre bien. E pi osi, to met le volim a fon a ekoute Arrête Zalou de Désiré François. Pour ceux donc qui sont là, pour tous ceux qui sont là, inclus bann ti nom ki mo kapav dir, ena Jocelyne Cotte, ena Josie e Lucien Wan, apre ena Marie-Michel, Ruben Ivanandi, ena osi Marie-Désirée Tonta, Johanna Lespar, Kate du côté de, comment ça s'appelle, du côté de YouTube. Apre, kisannla ena ankor? Anfin, tou seki la prezan, Jay Blanc Chérif, epi osi ena Virginie Cléopâtre, e vwala, sa ti sante la pou zot de lapar de Patrick Navigateur, Arrête Zalou. Bon, pa fer zot aret zalou, me aret zalou, se tou. On y va. Sa misie la finn fatige, toulezour dan so travay, li sakrifie pou so fami, li ena ranz enn zoli lakaz. So bann vwazin pa pe kontan, la zot koumans fer palab, kifer bizin dir koumsa, seki zot kone kritike. Sa misie la finn fatige, toulezour dan so travay, li sakrifie pou so fami, li ena ranz enn zoli lakaz. So bann vwazin pa pe kontan, la zot koumans fer palab, kifer bizin dir koumsa, seki zot kone kritike. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Ena ki pa tro kontan, kan ou fer enn pa divan, si nek zot pou pa avanse, ou res touzour deryer midi. Donn zot bon ledikasion, zanfan ki pou relev nou, pa les zot al dan perdision, nou lavenir dan zot lame. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Sa misie la finn fatige, toulezour dan so travay, li sakrifie pou so fami, li ena ranz enn zoli lakaz. So fam ti kontan labiman, so mari ti bien kontan li, seki li le, li ti gagne, la osi zot pa pe kontan. Ena ki pa tro kontan, kan ou fer enn pa divan, si nek zot pou pa avanse, ou res touzour deryer midi. Bondie finn kre nou tou parey, pou nou viv bien lor sa later, dan so parol linn deza dir, kontan to prosin kouma tomem. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou dominn twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi pou detrir twa. Aret zalou, aret zalou, zalouzi. Et voilà, bien sûr, c'était de la part de Patrick Navigateur, à vous, les auditeurs qui sont là, et tous les noms que mo finn site aussi d'ailleurs. Excuse-moi. Et voilà, nou pou kontigne avek sa deuxième chanson là, c'est Jean-Claude Gaspard, pour tous ceux qui sont là pour écouter ou découvrir le folklore mauricien. Alors donc, avec la chanson Momo Marié, et voilà, c'est parti, c'est à vous, de la part de Patrick Navigateur. Momo Marié. Ayo, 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 Momo, fer atansion. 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 Tann laklos ape sone, galoupe mo al gete, se Momo mo kamarad ki rant legliz. Swadizan li ti pou res selibater, ki ti pou pans enn zour Momo marye. Lot dimoun enn kantite akot legliz, vinn par kiriozite ou kontantman. Nouvel marye frekanter so siziem mari. Misie Momo ape inkiet tou dimoun. Ayo, misie Momo, fer atansion, ou bel madam demoli ou, kouma li deklink zis gro kolos. Tou dimoun pe panse, misie Momo, ki koumadir enn bom, li sek zot per tansion, li al fini net. Ayo, misie Momo, fer atansion, ou bel madam demoli ou, kouma li deklink zis gro kolos. Tou dimoun pe panse, misie Momo, ki koumadir enn bom, li sek zot per tansion, li al fini net. Tann laklos ape sone, galoupe mo al gete, se Momo mo kamarad ki rant legliz. Swadizan li ti pou res selibater, ki ti pou pans enn zour Momo marye. Lot dimoun enn kantite akot legliz, vinn par kiriozite ou kontantman. Nouvel marye frekanter so siziem mari. Misie Momo pe inkiet tou dimoun. Ayo, misie Momo, fer atansion, ou bel madam demoli ou, kouma li deklink zis gro kolos. Tou dimoun ti panse, misie Momo, ki koumadir enn bom, li sek zot per tansion, li al fini net. Ayo, misie Momo, fer atansion, ou bel madam demoli ou, kouma li deklink zis gro kolos. Tou dimoun pe panse, misie Momo, ki koumadir enn bom, li sek zot per tansion, li al fini net. Ayo, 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 Momo, fer atansion. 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 Nou retrouv misie Momo de trwa zan pli tar, li vinn enn gro pataf pouf, fode vwar pou krwar. Ler dimann kouma linn konsom so maryaz, li dir zame ziz par laparans. Momo ti selibater, ti enn mwin difil de fer, rekonet avek sourir ki linn zwenn plezir. Li dir linn resi drenn enn gro vas, la li pe rod rod enn lot pou li rinse. Enn boug ki ena kouraz kouma Momo, pou li afront enn tel sitiasion, nou kapav dir dezesperan. Linn sorti latet ot, nou satisfe, nou tir sapo ek so explwa, nou rekonet li enn sanpion. Enn boug ki ena kouraz kouma Momo, pou li afront enn tel sitiasion, nou kapav dir dezesperan. Linn sorti latet ot, nou satisfe, nou tir sapo ek so explwa, nou rekonet li enn sanpion. Bravo, bravo, Momo, bravo, twa ki nou sanpion. Bravo, bravo, Momo, bravo, twa ki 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 sanpion. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Et voilà, c'était bien sûr les propositions dédiées à zot, les auditeurs, de la part de Patrick Navigateur. Alors donc, voilà, maintenant nou al du côté de Canada, nou al dir enn bon après-midi, mo panse, à Zozi One. Zozi One, bon après-midi à toi. Pi avan mo zwe bann sante, nou akey Mitoun Madou. Salut à toi, Mitoun Madou. Alors donc, mo espere mo dir sa nom la bien. Exkiz mwa si mo mal dir li. Mais voilà, vous êtes la bienvenue à travers les ondes de mauradio.com pour l'émission de Séga sans frontières, qui est là tous les vendredis soirs à partir de 18h sur Londres, à 19h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Alors donc là, nou pou kontigne avec les propositions de Zozi One du côté de Canada. Alors donc, Zozi, seki nou bizin fer, nou dir twa, Boner nou lavi, Boner nou lavi avec la voix de monsieur Babalé. C'est à toi. On y va.100 an dan maler, enn zour dan lazwa, twa pe fer lemalin kouma enn Bengali. Mo le dir twa, Aileen, kouma mo bien kontan twa, baba. Donn mwa to leker pou nou bliye lamizer. Mo dir twa mo rezon, mwa zame mo pa fors natir. Mo kontan ladouser, pou mo fer neseser. Si to dir wi, baba, to pou trouv lavi bien koul. To mem to pou gete kouma to pou ere. Sakenn so destin, sakenn so zetwal. Maryaz finn fer pou tou dimoun sa. Maryaz enn sel benediksion sa. Sakenn finn fer dan so fason. Mwa mo donn twa lamour plis ki lamone. Sa mo ena pou donn twa ziska dernie zour. Boner nou lavi ant nou toulede. Enn zour nou a zwenn li an sirpriz. Azordi dan lavi, fode pa to tro swazir, pa tant nou lamone, pou ti met to pa dan laplenn. Avan to deside, ekout seki mo ti dir twa, seki 100 an to pa zwenn, mazine enn zour li arive. To dir mwa tou korek, zordi to lavi dan lanbians, sa zistwar nou lamour, touletan nou rakonte. Dan nou lakaz an pay, nou meble antikite, seki nou gran fami ti kit nou souvenir. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson demandée par Zozi One ce soir à travers l'émission de Séga sans frontières. Alors donc là, nou dir ali mersi et encore merci de sa participation comme toujours. E nou pou pare, eski mo pare, li pare, li diboute pou li dans so deziem séga de ce soir. Une chanson de Ashley Changon. Ah, le Ashley, oui, Ashley Changon. Et featuring Lindsay Backbot, Pran li pou twa. Et voilà, Zozi, Pran li pou twa. Et encore une fois, merci de ta participation. Pran li pou twa. Ou lev lontan mem la. Pran li pou twa, li. Enn ti mesaz pou tou bann ipopotam ki ena lor later. Ar twa amenn rod frer, deryer to ledo swet to maler. Mo pa pe sant kontrer, mo pe dir seki ena dan mo leker. Sanz inpe zot bann manier, pe kas ni sa pe gagn mal o ker. Enn ti mesaz pou tou bann ipopotam ki ena lor later. Ar twa amenn rod frer, deryer to ledo swet to maler. Mo pa pe sant kontrer, mo pe dir seki ena dan mo leker. Sanz inpe zot bann manier, pe kas ni sa fer gagn mal o ker. Vey tou saki pe pase, pou to kapav al rakonte. Ayo, les lisien zape, mo kone montagn li pa pou bouze. Zalouzi enn move manier ki fer lamitie vir alanver. Pa kapav ki to prosin pe avanse, enn zefon to pa le fer. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Manze bwar lor mem latab, nou viv kouma frer. Taler pou kase ranze, pou koz mo koze dan tou manier. Dikou to amenn rol, kontan mo boner. Tousala zis makiyaz pe briye, ayo, twa mo pou gagn maler. Vey tou saki pe pase, pou to kapav al rakonte. Ayo, les lisien zape, mo kone montagn li pa pou bouze. Zalouzi enn move manier ki fer lamitie vir alanver. Pa kapav ki to prosin pe avanse, enn zefon to pa le fer. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Lile ola e lolo, olola e la e la la la. Et voilà, bien sûr, que c'était les chansons de Zozi One, ki mo dir li mersi de so partisipasion, comme toujours. E aster la, nou kot Zozi ki fer nou pas zwe pou Lucien. Bonsoir à toi, Lucien, et bienvenue à travers le www.mauradio.com avec les chansons ki to finn avoye pandan la semaine. Alors donc, voilà, Zozi dir mwa, wi, mo finn bien danse. Mo bien kontan to'nn bien danse. Ah, Zozi, mo swete pou kontign danse parski la, nou pou al ekout Move Zimer. Alor, Move Zimer, mo pa kone kifer ena dimoun inn apel li lor YouTube ou ninport kot sa, inn apel li Mozoli Zezer. Alor, kan to ankoler, to move zimer. La chanson, le titre de la chanson, c'est Move Zimer. Alors donc, voilà, Lucien, c'est ta première chanson de ce soir. C'est parti, c'est à toi. dezer, kan to ankoler, to ti lazour sanz so kouler, to an move imer, mo zoli zezer, ki fode mo fer? Mwa, mo la pou tir move imer, retrouv to sourir, di mwa ki loter to move imer. Mwa, mo napa zom leker dir pou fer twa mizer, pou alaoter, pou fer twa plezir. Vini mo anbras twa dan mo zezer, resof to leker, mo zoli zezer. Kan to ankoler, to ti lazour sanz so kouler, to an move imer, mo zoli zezer, ki fode mo fer? Mwa, mo la pou tir move imer, retrouv to sourir, mo zoli zezer. Kan to ankoler, to ti lazour sanz so kouler, to an move imer, mo zoli zezer, ki fode mo fer? Mwa, mo la pou tir move imer, retrouv to sourir. Olile la e, olile la o, olile la e, olalile, olile lolo koze, olile la e, olile la o, olile la e, olalile, olile la la. Ouhou, koze papa, alala, mo vini pou lelio. Bouze, granper, bouze, sa mole, alala, oule, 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 oudababa, idoubaba, oudabada, ourouralala, oudababa. Sa mo kapav dir ki mwa enn bon dokter, dan sa ti domenn zimerasion, mo dres move san. Mo zoli zezer, to bizin pikir, mwa donn twa pikir gidi gidi baba kont move imer. Mo zoli zezer, kan to ankoler, to ti lazour sanz so kouler, to an move imer. Mo zoli zezer, ki fode mo fer? Mwa, mo la pou tir move imer, retrouv to sourir, alalila. Mo zoli zezer, kan to ankoler, to ti lazour sanz so kouler, to an move imer. Mo zoli zezer, ki fode mo fer? Mwa, mo la pou tir move imer, retrouv to sourir, roule. Mo zoli zezer, kan to ankoler, to ti lazour sanz so kouler, to an move imer. Mo zoli zezer, ki fode mo fer? Mwa, mo la pou tir move imer, retrouv to sourir, koze. Olile la e, olile la o, olile la e, olalile, olile la o. Et voilà, bien sûr, Mauvaise humeur, Mauvaise humeur de Jean-Claude Gaspard, c'était la première chanson demandée par Lucien One ce soir à travers les ondes de mauradio.com. E mo bizin dir Lucien un merci et encore merci de sa participation comme toujours. E mo espere ki zot pou kontign partisipe, pa sinpleman Lucien, hein, les autres aussi. Mo espere ki zot pou kontign partisipe dan lemision de Séga Sans Frontières ki la prezan tou le vandredi swar. Alor, zot kapav avoy zot sega, zot de sega à partir de maintenant jusqu'à jeudi soir, c'est le dernier moment ki zot kapav demann zot de ti sega pou zwe sur cette émission de Séga Sans Frontières. E pou demin swar, zot bizin, si zot anvi ekout enn ou de sega ki pa sur le program, ki mo pa finn met dan mo playlist demin swar, si zot pe mazinn enn ou de sega zot anvi ekoute, sa ki zot bizin fer, zot bizin pran zot telefonn, zot pran zot WhatsApp, zot fer le +44 78 81 76 42 34. Zot fer le +44 78 81 76 42 34. E lerla, zot kapav live and direct, zot demann mwa le ti sega ki zot anvi ekoute. E si zot anvi fer enn koukou, enn sali a ninport kisannla, donk, c'est à zot de le faire demain soir à travers lemision de Kot Zot au téléphone, un WhatsApp, bien sûr, sur le +44 78 81 76 42 34. Et nous retourne avec les propositions de Lucien. Alor donk, Lucien finn dir mwa, zwe enn ti Roule Baba, la reprise de Alain Ramanisum à la chanson de Babalé, bien sûr. L'auteur, compositeur et interprète de cette chanson, c'était Babalé. Be finn repran par Alain Ramanisum lor so Sega en or. Alor donk, les nou al ekout li, se pou Lucien. E mo dir li mersi et encore merci d'avoir participé dans l'émission. On y va. Roule mo baba, roule mo gate, kanmem mo pa pou lame twa, roul sa pou mwa. Awa, awa. Roule mo doudou, roule mo koko, kanmem mo pa pou lame twa, roul pou mo tousel. parti ansam dan disko. Awa, awa. Kouma li bien difisil pou efase dan mo leker. Pa tonbe lalis, pa tonbe. Donn mwa letan enn ti moman, donn mwa letan enn ti moman. Donn enn dernie salam pou nou salam. Alala. Enn dernie ti regar, disparet nou sourir. Soley ape kouse, apre labwiz lalinn levan. Bann moman ti Lerop sanzan, ler nou ti sot dan sware samdi swar. Kouma li bien difisil pou efase dan mo leker. Ou le mo baba, ou le mo gate, kanmem mo pa pou lape twa roul sa pou mwa. Ou le mo doudou, ou le mo koko, kanmem mo pa pou lape twa roul pou mo tousel. Ou le mo baba, ou le mo gate, kanmem mo pa pou lape twa roul sa pou mwa. Ou le mo doudou, ou le mo koko, kanmem mo pa pou lape twa roul pou mo tousel. Pa bat mo zirondel, non, na pa bat mo kardinal, pa bat mo serindika, samem pou montre mwa sime ale. An arivan laba, bizin salie Bengali. Souvan sou lavi pe sanze, sakenn fer so swa dan so fason, sakenn get so prop zafer, ipokrit pa pou gagn letan mwa ekoute. Zame pou ena lorgey avek lazalouzi. Ou le mo baba, ou le mo gate, kanmem mo pa pou lape twa roul sa pou mwa. Ou le mo doudou, ou le mo koko, kanmem mo pa pou lape twa roul pou mo tousel. Ou le mo baba, ou le mo gate, kanmem mo pa pou lape twa roul sa pou mwa. Ou le mo doudou, ou le mo koko, kanmem mo pa pou lape twa roul pou mo tousel. Ou le mo baba, ou le mo gate, kanmem mo pa pou lape twa roul sa pou mwa. Ou le mo doudou, ou le mo koko, kanmem mo pa pou lape twa roul pou mo tousel. Aha. Et voilà, c'était bien sûr les propositions, les deux ségas de la part de Monsieur Lucien One. Salut à toi, Lucien, sérieux, merci. Et bonsoir et bienvenue à Margaret René. Salut à toi, Margaret, ça fait plaisir. Malgré le retard, mais t'es là, t'es présent. Merci d'être là, merci d'être présent. Et là, nou res au Canada et maintenant, nou pral dir bonsoir à Sandrine, sans oublier Denis. Alors donc, Sandrine finn avoy so de ti sega. Epi, li dir mwa, voilà, se li la, li la, tou le semenn, voilà. Epi, mo fer enn koukou a Denis osi, me avan mo zwe sa, les mo pay the bill. Let me go and pay the bills. Here we go. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Et voilà, nou dir enn re-bienvenue à Sandrine Lebon. Et voilà, nou pou al zwe sa premie ki li finn dir mwa. Et sa nou vien de Dominique Valiant, ki li finn repran. Li finn repran la chanson de Monsieur Gino Bertrand, ki zot konn tre bien, ki mo abitie zwe li souvan isi. Se Ti Kote, Ti Kote. Alors donc, c'est une reprise de Gino Bertrand par Dominique Valiant. Les mwa al ekout li. C'est à toi, Sandrine et sans oublier Denis. On y va. Et voilà, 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 mes chers amis, c'était bien sûr la reprise de la chanson de Gino Bertrand. Donc, si vous avez envie écoute sur l'original, reste sur place et après mo bann dedikasion, mo va zwe so lorizinal pou zot. Alors donc, voilà, seki nou bizin fer mintnan, nou zwe la deuxième chanson ki finn propoz nou Sandrine et sans oublier Denis, bien sûr, avec la voix de Jean-Marc Volcy du côté de Seychelles, c'est Vendredi Saint. Alors donc, avan mo zwe li, mo va dir Sandrine, merci et encore merci de ta participation, comme toujours. Et mo espere ki sa pou kontigne, comme toujours, dans les semaines à venir sur l'émission de Séga sans frontières. Et voilà, Sandrine, c'est à toi et aussi à Denis, Vendredi Saint de Jean-Marc Volcy et oui, bien sûr, featuring, comment il s'appelle, Jenny Le Tourdi. On y va. ponpe, ponpe. Li bien malere bann fam feros ki navig lor dilo, ti zozo ble, bwar delo dan lafas norde. Sov mwa, mo mari, sov mwa, mwa noye. Msie sinik komander, li pou ed bato msie sovaz, li pou ed bato msie sovaz, pou al sov lavi nou bann fam ek gran vandredi sin. Fam Peros, travay laba ti lazourne. Gran vandredi sin. Fam Peros, lame lor latet dan dilo. Gran vandredi sin. Fam Peros, travay laba ti lazourne. Gran vandredi sin. Fam Peros, lere dan dilo. Msie sinik dan grann kaz, li pou ed katiolo msie sovaz, li pou ed katiolo msie sovaz, pou al sov lavi nou bann fam. Sov mwa, mo mari, sov mwa, mwa noye. Msie sinik dan grann kaz, li pou ed katiolo msie sovaz, li pou ed katiolo msie sovaz, pou al sov lavi nou bann fam ek gran vandredi sin. Fam Peros, travay laba ti lazourne. Gran vandredi sin. Fam Peros, lame lor latet dan dilo. Gran vandredi sin. Fam Peros, travay laba ti lazourne. Gran vandredi sin. Fam Peros, lere dan dilo. Gran vandredi sin. Fam Peros, travay laba ti lazourne. Gran vandredi sin. Fam Peros, lame lor latet dan dilo. Gran vandredi sin. Fam Peros, travay laba ti lazourne. Gran vandredi sin. Fam Peros, lere dan dilo. Nou sote, nou sote, nou al koule. Nou sote, nou sote, nou al koule. Mo ti zozo ble, pran delo dan lafas norde. Pa koule, pa koule, ti zozo. Pa koule, pa koule, mo ti zozo. Mo ti zozo ble, pran delo dan lafas norde. Gran vandredi sin. Fam Peros, travay laba ti lazourne. Gran vandredi sin. Fam Peros, lame lor latet dan dilo. Gran vandredi sin. Fam Peros, travay laba ti lazourne. Gran vandredi sin. Fam Peros, lere dan dilo. Gran vandredi sin. Sov mwa, mo mari, sov mwa, mwa noye. Gran vandredi sin. Sov mwa, mo mari, sov mwa, mwa noye. Gran vandredi sin. Sov mwa, mo mari, sov mwa, mwa noye. Gran vandredi sin. Sov mwa, mo mari, sov mwa, mwa noye. Gran vandredi sin. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, les chansons de Sandrine Lebon du côté de Canada. Et aussi, nou fer enn koukou à son mari, Denis. Alors donc, voilà, merci pour votre participation dans cette émission. Alors là, nou pou kontigne avec la dernière sélection de cette soirée. Pa la dernière chanson, non, c'est la dernière sélection. E bann dernie oditer ki finn avoy mwa enn ti sante, c'est Philippe du côté de Londres. Salut à toi, Philippe. Welcome. And I hope you're gonna enjoy your two songs. Mo espere ki to pou satisfe a ekoute to de chanson. Alors, nou pou koumanse avek Valer nou laswer. C'est à toi, monsieur Philippe. pe serse, seki nou pe roule, donn nou valer nou danse. Lavi napa fasil, nou ki trime, pou nou gagn nou dipin, donn nou valer nou lazwe. Valer nou lazwe. A sak fwa bidze lantik monte, nou ti malere, nou ki pey lepo kase. Nou travayer, nou tou konserne, nou laswer ape koule, pou nou gagn nou dipin. Pou nou gagn nou dipin. Zom, fam, montre nou dignite, ti bann valer nou lazwe. Dibout e kriye. Dibout e kriye. Leve lame lao. Leve lame lao. Ti bann valer nou lazwe. Dibout e kriye. Dibout e kriye. Leve lame lao. Leve lame lao. Ti bann valer nou lazwe. Travayer karo, travayer santie, travayer lizinn, ti bann valer nou lazwe. Valer nou lazwe. Enn proverb ki dir, dan lavi, bef ki travay, souval manze. Letan e letan, lanko pe roul lor nou beki. Mo pa dimann lalinn, non, mo pa dimann zetwal. Seki nou le, valer nou lazwe. Lavenir pei dan nou lame, lame dan lame, ti bann valer nou lazwe. Lavenir pei dan nou lame, zom, fam, ti bann valer nou lazwe. Dibout e kriye. Dibout e kriye. Leve lame lao. Leve lame lao. Ti bann valer nou lazwe. Dibout e kriye. Dibout e kriye. Leve lame lao. Leve lame lao. Ti bann valer nou lazwe. Et voilà, bien sûr, Monsieur Jos Henry avec Valer nou laswer, demandé par Philippe du côté de Londres. Alors, donc, voilà, Philippe, merci d'avoir participé dans l'émission. Et mo espere ki sa pou kontigne dan le semenn a venir. C'est ta deuxième semaine, mo espere ki sa pou kontigne. Alors, donc, et voilà, et nou pou ale tout de suite avec ta deuxième chanson ki to finn demande. Ça nous vient de Gervais Manic, Ti Fifi. Et voilà, c'est parti, et c'est ça, c'est à toi, et encore merci. Avan mama li ti mor, li ti koz ansam so piti. Bal dan sega sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Avan mama li ti mor, li ti koz ansam so piti. Bal dan sega sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Mo fer lamontan, ras-la-vol, mo zak karambol, mo zepol. Parol mo dir, ti vini ragoy, mo ser ragoy dan lezer. Mo ser ragoy dan lezer, twa fer mo leker kontan. Fer mo leker kontan, fer mo leker kontan. Anvan mama, li si mor, li si koz asam so piti. Al dan sega sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann fifi pe plore. Mo tann fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Anvan mama, li si mor, li si koz asam so piti. Al dan sega sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann fifi pe plore. Mo tann fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Mo fer lamontan alavol, mo sek karanbol lor mo zepol. Parol mo dir, ti vini ragoy, mo ser ragoy dan lezer. Mo ser ragoy dan lezer, twa fer mo leker kontan. Fer mo leker kontan, fer mo leker kontan. Anvan mama, li si mor, li si koz asam so piti. Dan sega sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann fifi pe plore. Mo tann fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Anvan mama, li si mor, li si koz asam so piti. Al dan sega sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann fifi pe plore. Mo tann fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Mo fer lamontan alavol, mo sek karanbol lor mo zepol. Parol mo dir, ti vini ragoy, mo ser ragoy dan lezer. Mo ser ragoy dan lezer, twa fer mo leker kontan. Fer mo leker kontan, fer mo leker kontan. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, mes chers amis. Voilà, nou dir mersi à Philippe de sa participation dans l'émission pour la deuxième fois cette semaine. Et moi, kouma mo dir, mo espere ki sa pou kontigne dans les semaines à venir. Encore une fois, un gros merci à toi, Philippe, d'avoir participé. Et nou pou kontigne. Et nou pou kontigne. Alors donc, voilà. Nou fini termine toutes les propositions de ce soir. Alors, pour moi, personnellement, bann sega lepok Margaux, sa ki, lakel to pe koze la? Non, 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 pa lepok Margaux, sa, li'nn refer. Alors donc, voilà. Et oui, bien sûr, il est dans les années 78, je crois, li ti gagn, kouma apele? Un Star Show avek sa an 1978 ou 79, me mo pa tro rapel pou linstan, li pa dan mo latet, mo krwar se 78. Alors donc, voilà, nou fini ekout li, Gervais Manic. E mo ti dir zot koumsa, bon, zot kone lindepandans ti ete le 12 mars, ena dimoun dir mwa, anfin, pa dimoun dir mwa, mo dir momem lakestion, zame nou zwe le Séga National 2, Séga National 2, c'était bien sûr la face B du Séga National 1, Séga National, zot ti apel li Séga National 1 et Séga National 2. Alors, Séga National 1, c'était en créole et Séga National 2, c'était en bhojpuri, ki ete vreman rarman zwe. Alors, mwa, le 12 mars, seki mo'nn fer, mo'nn fer enn mix, le 2, mo'nn mixe toulede ansam, kreol avek bhojpuri ansam. Mo'nn zwe li le 12 mars. Me se swar, mo pou zwe zis Séga National 2, le bhojpuri, sinpleman, Séga National 2. Zot konn li, Séga National? Ok. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Vwala, nou ti apel li Sega Nasional. Le tit, se Sega Nasional. Alor, donk, les nou zwe la version Bhojpuri. On y va tout de suite. द तोहर हाथ ल अमर हाथ, हाथों में हाथ। द तोहर हाथ ल अमर हाथ, हाथों में हाथ। चल बसावे, चल बसावे, जाति मोरिशियन। चल बसावे, जाति मोरिशियन। द तोहर हाथ ल अमर हाथ, हाथों में हाथ। द तोहर हाथ ल अमर हाथ, हाथों में हाथ। चल बसावे, चल बसावे, जाति मोरिशियन। चल बसावे, जाति मोरिशियन। हवा हिंदू या हवा मुसलमान, हवा चिनवा या हवा एक क्रिस्तान, हवा हिंदू या हवा मुसलमान, हवा किरियोल या हवा तू गोरा, इस देश में सब जे जनम ले लेवा, इस देश में सब जे जनम ले लेवा, चाही चले के हाथों में हाथ, चाही चले के हाथों में हाथ। द तोहर हाथ ल अमर हाथ, हाथों में हाथ। द तोहर हाथ ल अमर हाथ, हाथों में हाथ। चल बसावे, चल बसावे, जाति मोरिशियन। चल बसावे, जाति मोरिशियन। जब तलक हमनी सोचब जा, मुरुख तरह जाति पाति पर। जब तलक हमनी सोचब जा, मुरुख तरह जाति पाति पर। दुख दुखे रही, सुख सपने, दुख दुखे रही, सुख सपने। नहीं सकब जा इज्जत बचावे, नहीं सकब जा इज्जत बचावे। द तोहर हाथ ल अमर हाथ, हाथों में हाथ। द तोहर हाथ ल अमर हाथ, हाथों में हाथ। चल बसावे, चल बसावे, जाति मोरिशियन। चल बसावे, जाति मोरिशियन। जाति पाति हटा के अखिया खोला, चारों ओर देखा। जाति पाति हटा के अखिया खोला, चारों ओर देखा। नजर दुनिया के इस देश पे बाटे, नजर दुनिया के इस देश पे बाटे। मोरिस के इज्जत तोहर हाथ में बाटे, मोरिस के इज्जत तोहर हाथ में बाटे। द तोहर हाथ ल अमर हाथ, हाथों में हाथ। द तोहर हाथ ल अमर हाथ, हाथों में हाथ। चल बसावे, चल बसावे, जाति मोरिशियन। चल बसावे, जाति मोरिशियन। Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, sa ti sante la, li ti lanse an 1967. Li ti lanse an 1967. Eski zot pe tann mwa mintnan? Vwala, mo espere ki zot pe tann mwa. E vwala, zot finn ekoute Sega Nasional 2, ti lanse an 1967, zis enn an apre eleksion de lindepandans. La chanson finn sorti avan lindepandans. Alor donk, sete an 1967. Alor donk, epi osi, seki mo bizin dir, zot rapel lafwa dernier, mo ti montre zot sa CD, ti ena bann dimoun ki ti, mo dir zot, si zot ti anvi enn sa CD la, e mo krwar ti ena de ou trwa ou kat dimoun ki ti dir mwa, wi, zot anvi sa CD la, e donk, mo pe al lapos, mo pe al lapos lindi pou poste li, me selman, ena enn dimoun ki dir mwa, li ena anvi sa CD la, me li pa'nn avoy mwa so ladres, li pa finn avoy mwa so ladres, donk, vwala, e sa dimoun la, li ena mo WhatsApp, donk avoy mwa so ladres, koumsa mo kapav poste tou anmemtan lindi. Alor donk, sinon, to pa pou gagn li, to pou an retar pou gagn li. Alor donk, vwala, si to ti dir mwa, to anvi sa CD la, avoy enn sa CD la pou mwa, enn ti kado mo ti pe donn zot tou seki zot ti anvi. Alor donk, vwala, se Georgie Letourdi, biensir, enn albom tre rar. Alor donk, si zot anvi sa albom la, mo ti dir, bon, pa, mintnan se fini, hein. Mo ti dir sa ki anvi sa albom la, dir mwa wi, zot anvi enn. Alor, ti ena enn dimoun ki dir mwa li anvi enn, me selman li pa'nn avoy mwa so ladres. Avoy mwa so ladres. Vwala, mo kone kisannla, mo pa pou dir so nom, me vwala. E mintnan, nou pou al zwe enn ti sante ki apel, non, kouma li apele? Ti Kote, Ti Kote, mo ti dir zot, zot finn ekout la version de la reprise de ce monsieur qui s'appelle, comment s'appelle, qui s'appelle Dominique Vaillant, li repran sa sante la. Be la, si nou al ekout so lorizinal, so lorizinal de Gino Bertrand. On y va. Alim dife, fer leron pou sof sa lapo la, pa prese. Ler ki mo sofe, tou kriye, letan ki mo tape, tou danse. Alor, ale. Kousay flanbe, lev saler dan marinwar, tinsel dekore. Fam kouma zozo finn pare, tape lame, bouze, aprose. Alim dife, fer leron pou sof sa lapo la, pa prese. Ler ki mo sofe, tou kriye, letan ki mo tape, tou danse. Kousay flanbe, lev saler dan marinwar, tinsel dekore. Fam kouma zozo finn pare, tape lame, bouze, aprose. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre, roul lerin, Ti Kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre, roul lerin, Ti Kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre, roul lerin, Ti Kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre, roul lerin, Ti Kote donn mwa zoli mami. Pa kwi touzi pou sa ont la, zot pou bizin razenou. Lev to de lebra dan lezer, kanbre, bouze lerin, balanse. Balanse, mama, balanse. Pa per koste bel bote la, dan lafet, me les twa ale. Tant lalinn klere, kontigne, pa toulezour botan, profite. Sa kwi touzi pou sa ont la, zot pou bizin razenou. Lev to de lebra dan lezer, kanbre, bouze lerin, balanse. Pa per koste bel bote la, dan lafet, me les twa ale. Tant lalinn klere, kontigne, pa toulezour botan, profite. Anou ale, anou ale, mama, aha. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre, roul lerin, Ti Kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre, roul lerin, Ti Kote donn mwa zoli mami. Ti Kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre, roul lerin, Ti Kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre, roul lerin, Ti Kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre, roul lerin, Ti Kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre, roul lerin, Ti Kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre, roul lerin, Ti Kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 Koste pli pre roul lerin, ki kote donn mwa zoli lami. Bate, bate, bate ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre roul lerin, ki kote donn mwa zoli mami. Bate, bate, bate ravann, bat sa lapo la, mo dada o. Koste pli pre roul lerin, ki kote donn mwa zoli mami. Eh oui, bien sûr, nou al tou zafer lorizinal isi, nanye, nanye pa kopie, tou zafer lorizinal des années 50, des années 40, des années 60, des années 70, les années 80, des années 90, les années 2000, si zot le bann zafer, tou zafer lorizinal. Ah, voilà. Ah, c'est bon, voilà, voilà, voilà. Nou ale enn ti jingle osi, sa osi lorizinal, hein. Mau Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Leve lao, silvouple. Leve lame lao, kriye nou tou imin. Pa get enn kote, non, napa get kalite. Leve lame lao, kriye nou tou imin. Pa get enn kote, non, napa get kalite. Madam kriye, kot nou sove a gete. Misie kriye, nou liberater kote. Nou tou nou lipie, li lor mem later. Si nou get lopital, tou disan mem kouler. Pe devlope non, napa tou ki erite. Kan siklonn pe vini, li anons sa dan radio, nou pe bizin al lekol. Leve lame lao, kriye nou tou imin. Pa get enn kote, non, napa get kalite. Leve lame lao, kriye nou tou imin. Pa get enn kote, non, napa get kalite. Leve lame lao, kriye nou tou imin. Pa get enn kote, non, napa get kalite. Leve lame lao, kriye nou tou imin. Pa get enn kote, non, napa get kalite. La la. Kan lamer li leve, li anons nou move letan. Seki pa asire, latet koumans fatige. Mason, ferayer, sarpantie, kouper kann. Labou mo kone, ti met lame dan lapat. Nou tou nou lipie, li lor mem later. Si nou get lopital, tou disan mem kouler. Nou pe devlope non, napa tou ki erite. Kan siklonn pe vini, li anons sa dan radio, nou pe bizin al lekol. Leve lame lao, kriye nou tou imin. Pa get enn kote, non, napa get kalite. Leve lame lao, kriye nou tou imin. Pa get enn kote, non, napa get kalite. Leve lame lao, kriye nou tou imin. Pa get enn kote, non, napa get kalite. Leve lame lao, kriye nou tou imin. Pa get enn kote, non, napa get kalite. E vwala, bien sir, mes chers amis, mo espere ki sa finn fer zot plezir, leve lame lao. E la, nou pou al zwe enn dernie sega, zis apre sa, mo vinn dir zot bye bye, au revoir pou se swar, e mo pou donn zot randevou demin. Les mo fini zwe sa dernie sega la. Apre, mo vinn fer mo outro, e mo vinn dir zot bye bye, au revoir. On y va. Si to finn ne lor later Moris, to bizin fier d'et Morisien. Nou later, nou rasinn, nou leker, Morisien. Kote Tromelin a Galega, ek Lasi Pesagos, to form parti nou pei, zil Moris. Dan lape, lazistis, laliberte, nou tou nou mars lame dan lame. Nou respekte sakenn so valer morisien. सबके अपन संस्कृति, श्रद्धा अपन भक्ति, सब अपन धर्म के रास्ता चलेला। Zanfan losean, zanfan soley, zanfan peser, zanfan panter, tou kouler, tou nasion. Tomem nou zetwal, nou lakle, Losean Indien, lil Moris, nou pei lankansiel. Mem bann travayer ki'nn lite pou donn Moris so valer, ki mizisien, mason, planter, peser, profeser. Nou fierte, nou linite, dan dignite ek lamitie, dan fraternite, nou priye Bondie pou ere. Lil Moris, nou pei, nou ti zil, nou later, nou finn ne, nou finn grandi. Ale mo pep, sante, sante, an ker dan leker. Wi, dir nou fier ki nou tou Morisien. Lil Moris, nou pei, nou ti zil, nou later, nou finn ne, nou finn grandi. Ale mo pep, sante, sante, an ker dan leker. Dir nou fier ki nou tou Morisien. Aha, aha. Sak pei ena zot kouler, wi, pou nou rouz, ble, zonn, ver. Nou indepandan, repiblik avek fierte. Devlopman nou bann zil pe kontigne fleri, bonn vizion nou panse ki bien lwin. Si nou anvi kontigne linite, anou mars lame dan lame, pou ki nou ti zil toultan kontigne prospere. Kan nou trouv nou paviyon pe flote, kat kouler, rouz, ble, zonn, ver, sansasion fierte vibre dan nou leker. Si to finn ne lor later Moris, to bizin fier d'et Morisien. Nou later, nou rasinn, nou leker, Morisien. Lil Moris, nou pei, nou ti zil, nou later, nou finn ne, nou finn grandi. Ale mo pep, sante, sante, an ker dan leker. Dir nou fier ki nou tou Morisien. Lil Moris, nou pei, nou ti zil, nou later, nou finn ne. Let's say hi to Claude Michel. Salut à toi, Claude. Claude Michel, mes chers amis, qui est là présent, qui est à l'écoute, et bien sûr avec sa femme, Marie-Michel. Lil Moris, nou pei, nou ti zil, nou later, nou finn ne, nou finn grandi. Ale mo pep, sante, sante, an ker dan leker. Dir nou fier ki nou tou Morisien. Lil Moris, nou pei, nou ti zil, nou later, nou finn ne, nou finn grandi. Ale mo pep, sante, sante, an ker dan leker. Dir nou fier ki nou tou Morisien. Et voilà, bien sûr, c'est la fin de cette émission. Et voilà, bien sûr, kouma zot tann sa son la, zot kone se lafin, hein, de Séga Sans Frontières. E mo espere ki zot finn pas enn tre bon moman avek mwa. E mersi, mersi tou le partisipan. Alor donk, nou dir enn mersi a Josie One, Patrick Navigateur, Jocelyne Cotte, Ruben Even Andy, Johanna Lespar, Marie Désirée, Gérard Peka, epi Janine, du côté de la Belgique, en Bruxelles. Epi osi, enn koukou, mersi a Marie-Michel e a Gita e Blanc, apre Mame e Patrick, Patricia plito, du côté de Rose-Hill. E osi, nou fer enn gro, gro mersi a Sandrine e Denis, epi osi a Lucien, epi osi a Philippe. Merci d'avoir participé dans cette émission ce soir. E pa bliye, demin, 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 si zot anvi ekout enn ou de sega sur l'émission de Kot Zot, zot bizin fer lapel telefonik sur le WhatsApp qui est le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, c'est le +44 78 81 76 42 34. E si zot anvi partisipe dan lemision de Séga Sans Frontières, zot anvi avoy de ti sega a zwe sur cette émission pou vandredi prosin, zot kapav fer li apartir de mintnan ziska zedi swar, se le dernie moman ki zot kapav avoy zot ti sega a zwe sur cette émission. Sur ce, mes chers amis, mon prochain rendez-vous, c'est demain à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice pour l'émission de Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe. Mwa, mo pou dan mo linz, zot kot zot pou ete. Mo espere ki zot pou branse atraver lezond, pe inport kot sa zot pe ekoute, kouma zot kapav ekoute atraver laradio, ki le www.radiomoradio.com. Zot kapav ekoute atraver le Facebook de Mauritian Global Diaspora ou le Facebook de moradio.com. Zot kapav ekoute atraver le Twitch ou atraver le YouTube osi. Alor donk, voilà, pe inport, ena sink plas zot kapav ekoute, zot kapav ale ekoute kouma zot anvi. Alor donk, sur ce, mo dir zot, soyez au rendez-vous demain soir. Bye bye, au revoir et à demain soir. Aha, bye bye. Et bonne soirée, bonne soirée à zot. Alor, seki pe al manze, bon apeti.